Хаклӑ туссем, тӑвансем, вулакансем наци библиотекин тархасшӑн сире наци библиотекинче курма чӗннипех те хавас. Паян пирӗн пысӑк уяв Юрий Петровичӑн ҫӗнӗ кӗнеки «Пурнӑҫ кустӑрми» кӗнеке презентацийӗ иртет. Унта эсир пирӗн библиотекӑна килнӗшӗн паллах хавас. Юрий Петрович пирӗн сӑвӑсемпе хайлавсем ҫеҫ ҫырмасть, вӑл пирӗн краеведени тӗпчев ӗҫӗсем те ҫырать, таврапӗлӳ тӗпчев ӗҫӗсем, уйрӑм ҫынсем ҫинчен, ял историне тӗпчет. Ҫавӑнпа та Чӑваш Республикинче пирӗн таврапӗлӳҫӗсен союзӗ пур. Ҫав союзӑн ҫумӗ эпӗ Соловьева Галина Павловна наци библиотекин ӗҫченӗ. Ҫак союз ячӗпе те сире таврапӗлӳ ӗҫӗнче пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн тав тӑватпӑр, малашне те сирӗнтен ҫӗнӗ тӗпчевсем кӗтетпӗр. Мӗншӗн тесен ял историне, уйрӑм ҫынсен историне ҫавӑнта пурӑнакан ҫынсем ҫырса хӑвармасан вӑл халӑх патне ҫитмест. А наци библиотекине республикӑра тухакан кашни кӗнекех килсе тӑрать. Ҫавӑнпа та Эпир авторсемпе договорсем ҫырса вӗсене электронлӑ библиотекӑна вырнаҫтаратпӑр. Ҫавна май Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсем ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсем те, ытти халӑх ҫыннисем те ҫак кӗнекесемпе паллашма пултараҫҫӗ. Юрий Петрович, сире паян ҫак уява ирттерме ӑнӑҫу сунатӑп. Халӗ уява ертсе пыма Чӑваш халӑх артистне, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫнӗ артистне Павлов Василий Ивановича сӑмах паратпӑр. Тархасшӑн, Василий Иванович. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эпӗ ҫав тери хавас паян сире ҫакӑнта, ҫак залра курмашкӑн. Питӗ нумай палланӑ ҫынсем, палланӑ сӑнарсем. Шавласа та кӗрлесе хаваслӑ ҫу кунӗсем иртсе кайрӗҫ. Кӗр те ҫитрӗ. Хӗвел те ҫуллахи мар ӗнтӗ. Вӑл сайра хутра курӑнать те хӑйӗн ҫуллахи вӑйне ҫухатнипе именнӗн пӗлӗт хыҫне пытанать. Уй-хирсем пушанчӗҫ ӗнтӗ. Ҫӗрӗ-ҫӗнӗ ӑнса пынӑ тырри пулнине пахча ҫимӗҫне пуҫтарса пӳлмесене тирпейлесе хучӗ. Халӗ вара ҫу каҫипе ӗҫлесе ӗшеннӗ халӑх кӗр мӑнтӑрӗпе тулли кӗрекене пуҫтарӑнать, пӗр-пӗринпе калаҫса савӑнать. Эпир те паян ҫак кӗр мӑнтӑрӗпе Ҫак хӑтлӑ ҫурта пуҫтарӑнтӑмӑр. Сӑлтавӗ те пысӑк. Пирӗн ҫывӑх тус, эпир пурте хисеплекен Юрий Петрович Сантус хӑйӗн черетлӗ кӗнекине кӑларчӗ. Автор ҫак презентацине кӗнеке уявӗ тесе каларӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна протокол ҫырмалли мероприяти пек ирттернӗ-тӗр. Авторне эпир пурте пӗлетпӗр. Пӗлменнине, тен, халь тухса каланӑ ҫынсем калакан ҫынсен сӑмахӗсем урлӑ пӗлӗпӗр. Халӗ ҫакна кӑна каласа хӑварасшӑн. Юрий Петрович Сантус ара пулни, ман шутпа, ҫав тери тӗрӗс. Хӑй ҫуралса ӳснӗ килӗ хыҫӗнче юхса выртакан ара юханшывӗнчен тухма пӗлмесӗр ӳснӗскер, халӗ пирӗн алӑри кӗнеке валли материал ытларах пултӑр тесе ара витӗр тухнӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫавӑн пек пулмалла пуль ӗнтӗ. Тӗпчемесӗр, тишкермесӗр нимӗнле тивӗҫлӗ кӗнеке те автора хӑйне килӗшекен, вулакансене килӗшекен япала ҫырса кӑларма май ҫук пулӗ. Юрий Петровичӑн пурнӑҫ ҫулӗ пирки асӑннӑ тенӗччӗ паян, но пурпӗрех ҫакна каласа хӑвармаллах пуль. Унӑн йӑхӗнчи ҫынсем пурте ара юханшывӗ ҫывӑхӗнчисем. Арапуҫ, Ҫӗн Шулхан, Кӗтеснер, каллех Арапуҫ. Пурте ҫӳлленчисем вӗсем. Ара шывӗ урлӑ пӗр-пӗрин ҫине пӑхса тӑраҫҫӗ, пӑхса лараҫҫӗ. Ҫак хӑйне евӗрлӗ кӑшӑл тытса тӑрать ҫак йӑха. Арҫын енчен те, хӗрарӑм енчен те. Ҫавӑнпа та паспортри хушамат ҫумне ара тесе ҫырни ман шутпа ҫав тери вырӑнлӑ пек туйӑнать. Тата ҫакна та каласа хӑвармалла, ҫак кӗнекене шӑпах Юрий Петрович Сантус ҫырни те ҫав тери вырӑнлӑ пуль. Кӗнеке ир ятлӑ пулни те ман шутпа ҫав тери паха. Пурнӑҫ кустӑрми тата шывсӑр пурнӑҫ ҫук. Вӗсем иккӗшӗ пӗр тӑвансем пек кӗнекере пӗр-пӗрне пулӑшса пынӑ пек туйӑнать мана. Ҫавӑн пек пулмалла та пулин те. Халь вара итлесе пӑхар-ха Юрий Петрович Сантуса хӑйне мӗн хушса калама пултарать вӑл ҫак кӗнеке пирки. Тархасшӑн, итлетпӗр. Тавах. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑвансем. Тӑвансем тесе тӗрӗсех каларӑм. Мӗншӗн тесен эсир паян маншӑн пурте ҫывӑх тӑван пек хаклӑ. Ҫапла вӗт-ха. Ҫапла пулмалла пирӗн пурнӑҫра. Тӑван пурне чи кирлӗ вӑл. А пурнӑҫра пирӗн тӑван ҫывӑх тӑвансем пирки, хамӑр тӑвансем пирки питӗ пӗлес килет. Пӗлесе нумай ӗҫле пӗлместпӗр те архива путатпӑр. Архивра та унта нумай япала ҫуккӑ, тупма та питӗ йывӑр. А тепӗр унта питӗ тӗс мар те пурӑнтӑ, кӑштах улӑштарни те пурӑнтӑ. Вот ҫавна пула пӗтӗм чӑнлӑха тупма пулать. Только сакӑр ултӑ ҫын урлӑ ҫеҫ. Камсем-ха вӗсем? Кашни ҫыншӑн вӑл маншӑн та ӗнтӗ асаттепе асанне, кукаҫипе куками, аттепе аннене калани ман пата ҫитни. Вот ҫакӑнта, ҫакӑнтан тӗрӗсли ним те ҫук, чӑн тӗрӗслӗх ҫакӑнта. Юрать, анне халь тӑхӑн ҫула ҫитнӗ, ҫавӑнпа мана тупма ҫӑмӑл пулчӗ. Акӑнтах ларать-ха вӑл. Кӗнеке ҫырнӑ тӑваттӑмӗш кӗнеке ӗнтӗ. Кунта та питӗ пысӑк пулӑшу пачӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та эс пурришӗн, пулӑшнишӗн сана чирӗк парнелешӗн эп сана. Сывлӑхлӑ пул, Раховна. Тавтапуҫах сире хӑвӑра та Ман ҫула ҫитсе, ман ҫултан иртсе нумай пурӑнмалла пултӑр. Тур сывлӑх патӑр. Тата пуҫу ӗҫлесе тем те ӗҫлесе ҫырма пулӑштӑр. Анне, мӗн тери мӑнаҫлӑ та ҫепӗҫ, ырӑ та ачаш, пархатарлӑ сӑмах. Унра пурнӑҫ пуҫламӑшӗ. Чи йывӑр самантсенче те аннене аса илетпӗр. Унра йӑх аталанӑвӗ. Вӑл иртнӗ пурнӑҫ, хальхи тапхӑр, малашлӑх, пуласлӑх. Вӑл пурнӑҫ тӗслӗхӗ. Ачисем вара пурте чечекӗсем, вӗсем ҫемьере ҫитӗнеҫҫӗ. Кунта вара каллех анне пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Вӑл хӳтӗлевҫӗ те, вӗрентекен те, ӑс паракан та. Сӑмах май каласан, хисеплӗ тусӑмсем, кӑҫалхи ҫул ҫав тери паллӑ ҫул. Галина Николаевна 95 ҫул тултарчӗ. Тӑхӑрӑн пилӗк ҫул. Тата ҫакна каласа хӑварас тетӗп. Вот эсир шутлама пултаратӑр пуль. Мӗнле майпа кунта Павлов килсе лекнӗ тесе. Вӑл арӑмӗ мар тесе, сӑвӑсем ҫырмасть тесе ҫакна каласа хӑварас тетӗп. Галина Николаевна маншӑн ют ҫын мар. Унӑн асламӑшӗпе ман кукамай пӗр тӑван. Эпир ҫав тери ҫывӑх тӑвансем. Мана ҫавӑн пек туйӑнать. Вот пӗчӗккӗ чухне, ялта пурӑннӑ чухне пирӗншӗн, ял ачисемшӗн, ялта ҫуралса ӳснӗ ачасемшӗн учительтен авторитетлӑ ҫын пулман ялта. Эпир патшалӑха тивӗҫлӗ ҫынсем пулччӑр тесе вӗсем, паллах, чунне парса ӗҫленӗ. Арапуҫӗнчи сакӑр ҫул вӗренмелле шкула вӗренсе пӗтерсен Юрий Петрович Вӑрмарти пӗрремӗш вӑтам шкула ҫӳреме пуҫлать. Унта вӑл икӗ ҫул вӗренет. Но ман шутпа кашни ачана хӑйӗн юратнӑ учителӗ пур. Вот Юрий Петровичӑн та хӑйӗн юратнӑ учителӗ пулнӑ. Ӑна вара мӗнле чӗнеҫҫӗ юрӑ калаха? Зоя Ильинична. Зоя Ильинична Семенова тесе чӗнеҫҫӗ. Вӑрмарта икӗ ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн, кайран шкул хыҫҫӑн ҫара кайса килнӗ хыҫҫӑн Юрий Петрович пединститута вӗренме кӗрет. Унта вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн каялла хӑй вӗреннӗ шкула таврӑнать. Хӑйӗн юратнӑ учителӗпе пӗрле ӗҫлеме пуҫлать. Халӗ эпӗ сире сӑмах парасшӑн, тархасшӑн, мӗн каланӑ пулӑтӑр хӑвӑрӑн вӗреннӗ ача пирки. Ведь это на русском языке буду говорить. А мы все понимаем. Чувашский Я и русский язык. Вы так хорошо по-чувашски говорите. Мне тоже захотелось, но, увы, как говорится, да. Так вот. В моем возрасте, в общем-то, с учетом всего того, что сопутствует этому возрасту, не очень-то комфортно выходить в такое публичное пространство, скажу честно. Не очень-то. Может быть, это лирика, может быть, как говорится, неуместное кокетство постаревшей женщины. Понимаете, как хотите. Но я никак не могла не подставиться ради своего учителя. Вот какой нормальный учитель не подставится ради своих любимых учеников? А Юра у меня как раз один из них. Я помню его очень внимательным, очень добросовестным, очень воспитанным, но очень дисциплинированным. Он никогда в жизни не смог бы словчить, он никогда в жизни не смог бы обмануть. Он такое патриархально добротное воспитание в семье получил. Галина Николаевна все время меня поддерживала. Я была тогда совсем молодая, когда стала их учить. Мне нужна была очень поддержка родителей. И вот она, мудрая женщина, она понимала, что поддерживая учителя, ты способствуешь становлению своего сына. Понимаете, вот так это и происходило. И вот когда на пороге моей квартиры возник Юра в один прекрасный день и протянул мне вот это вот изысканное, согласитесь, вот это вот приглашение, ну, я никак не могла отказать ему. И я сказала, что, конечно же, я говорю, приду, но предварительно я ознакомлюсь с своей книгой и вынесу о ней свое субъективное мнение. Вряд ли оно будет объективным, оно, скорее всего, будет предвзятым, ибо автор очень и очень близкий мне человек, который стоял у истоков моего учительского становления. Вот Юра из тех, которые, еще раз повторюсь, наверное, про которые говорят, учитель, воспитай ученика, чтобы было у кого потом учиться. Вот у Юры действительно есть чему учиться. И я благодарна ему, конечно, за это. Вот это я хотела сказать. По поводу книги. По поводу книги. К счастью, она мне очень понравилась. Я учительница, довольно строгая. Я очень быстро замечаю огрехи. Это есть такое профессиональное у нас. Но книга произвела на меня очень хорошее впечатление. Знаете чем? Своей искренностью, своей доброжелательностью, своей уважительностью какой-то. Просто я сразу окунулась в атмосферу этой книги, ибо это не чтиво, это не бульварная литература, за которую хватаешься, когда тебе не, ну, нечего делать, и вот скуки ради ты берешь в руки эту книгу. Отнюдь нет. Книга очень серьезная, она наталкивает на серьезные размышления, и не случайно она называется это «Пурныч пустарми», Шивсер Пурнощук, не случайно. Это уже нацеливает на серьезное, вдумчивое прочтение этой книги. Действительно, вчитываясь в эту книгу, ты чувствуешь автора, ты проходишь вместе с ним по любимым местам его детства, его становления. Ты знакомишься с людьми, которые так или иначе оказали на него большое влияние в пору его становления. Много людей, талантливых людей, влюбленных в свой край. Многие из них слагают как бы оду своему родному краю, пишут с любовью о местах своего детства, о людях. Но вот Юра, отличительная черта Юры в том, что он рассчитывает на читателя-единомышленника. Он пишет, рассчитывая на то, что для его читателей ничего приукрашивать не надо. Не надо, потому что настоящее, оно никогда не бывает броским. Оно всегда бывает просто, тихо, доброжелательно. Вот читая его книгу, каждый раз ловишь себя на том, что здесь нужно не просто читать, а нужно вчитываться. Здесь просто не просто надо слушать, а вслушиваться надо. Это вот именно такое чтение. Еще мне очень хочется сказать, что в чем убедительность Юры? Убедительность Юры в том, что за ним стоит очень добротный, очень ну, крепкий крестьянский род. С этим никак нельзя не поспорить. Это действительно так. Именно потому, что за ним стоит эта сила, его произведение очень убедительно. Все мы ну, как сказать, представляем своих предков в этой жизни. За каждым из нас стоит определенный род. Каждому, наверное, приходилось слышать «вылаях», «чичулаях», «сабайлаях». Вот Юра продолжатель этого сӑпайлӑ, ҫип-ҫуллӑ, тӗрӗк йӗркеллӗ родран. Очень хочется, Юра, чтобы молодая поросль вашей семьи была достойна вот тех людей, о которых ты с таким пиететом пишешь в своих произведениях. Вот от всей души я вам этого желаю. И еще, знаете, я что забыла сказать? Я забыла сказать, что в книгах Юры нет абсолютно никакой фальши. Абсолютно нет. Здесь просто, вот понимаете, вот какое-то такое доверительное отношение, уважительное отношение и к читателю, и к самому себе, естественно. Потому что не уважая себя, такие книги такого глубокого содержания не создашь. Вот завершая свое выступление небольшое, мне очень хочется, чтобы эта книга и на вас, собравшихся здесь, и на всех читателей произвела такое же глубокое впечатление, какое она произвела на меня. Вот. Спасибо вам за внимание и спасибо вам за понимание. Спасибо. Ӑнлантӑр пуль ӗнтӗ. Зауличная, питӗ вӑйлӑ учитель, питӗ чаплӑ учитель. Не вгоняй меня в красный. Вырӑс театр вӗрентекен. Эп шухӑшлама та пултарайман. Ҫак ҫын чӑвашла пӗлет тесе. Спасибо тебе, Мана Спасибо. мана тем жумӑр. Ты знаешь, вот Пилли паллӑ пилли паллӑ пава юрататчӗ. Ҫавӑнпа халь. Так я же сказала. Сире те чарчуна хакла пӗлсе, он пиллӗксем те пултарать. Спасибо большое. Спасибо большое, действительно. Такой ученик, которым я до сих пор горжусь. И, и радуюсь, что были в моей жизни такие ребята, которые вышли в люди и которые прославляют и свой родной край, и свою семью, и своих учителей, скажем так. Тавтапуҫ. Ну, чӑнах та ӑҫтан юратмастӑн ҫакӑн пек учителе. Мӗн тери хитре, мӗн тери ӑслӑ калаҫать. Унран илмелли, паллах, ачасен ҫав тери нумай пулнӑ. Эпир Юхма Мишши писателе пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ. Вӑл пирӗн ҫамрӑксен театрӗпе ҫав тери тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Юлашки ҫулсенче эпир унӑн виҫӗ произведенийӗ тӑрӑх спектакль лартрӑмӑр. Вӑл чи хаклӑ пуянлӑх, Куккук куҫҫулӗ тата Шур ҫамка. Куккук куҫҫулӗ патшалӑх премине илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Тата ҫакна каласа хӑварасшӑн. Иртнӗ ҫул шӑпах юпа уйӑхӗнче эпир Юхма Мишшин Акман ара анари вырман тырӑ кӗлти произведени тӑрӑх «Жизнь деда Асамбая» ятлӑ кино ӳкертӗмӗр. Эпир ӑна вырӑсла ӳкертӗмӗр, мӗншӗн тесен режиссерӗ вырӑс. Кино капла чиперех пулса тухрӗ, пирӗн закрытый показ пӗр пулса иртрӗ, куртӑмӑр эпир вӑл кинона. Куракансем те пурччӗ ун чухне. Паян Ҫеҫпӗлте, вот пирӗн театрта, унта пирӗн кинозал та пур, шӑпах ҫак кино премьери пырать. Вӑл пӗрре ҫурра пуҫланнӑ. Юхма Мишши шӑпах ҫавӑнта. Ун вырӑнне, ун вырӑнне писательсен правлени ячӗпе пирӗн Юрана саламлама Василий Михайлович Лаврентьев килсе ҫитрӗ. Халӗ ӑна сӑмах паратпӑр. Хаклӑ Юрий Петрович, хисеплӗ унӑн тӑванӗсем, юлташсем, курма килнисем. Чӑнах та, паян эпир ҫак наци библиотекинче пуҫтарӑнтӑмӑр Юрий Петрович поэт, писатель ҫырнӑ кӗнекепе паллашма. Унӑн кӗнекипе эпӗ паллашрӑм. Чӑнах та, вӑл ҫырать тӗпчев историне хӑй ялӗ ҫинчен, хӑйӗн тӑванӗсем ҫинчен, ял ҫыннисем ҫинчен. Тата ун питӗ нумай сӑвӑсем хӑйӗн Арапуҫ ялӗ те иртсе каякан шыв ҫинче нумай ҫырать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ шывсӑр пурнӑҫ ҫук ятне парать вӑл хӑйӗн кӗнекине. Чӑнах та, кӑсам питӗ тӗрӗс сӑмахсем. Юрий Петрович ҫырма пуҫланӑ ачаранпах, шкулта вӗреннӗ чух. Ку ӗнтӗ вӑл Пурнӑҫ кустӑрми тесе кӑларнӑ кӗнеки, тӑххӑрмӗш кӗнеке, йӑнӑшмасть пулсан. Юрий Петрович Чӑваш Республикин ҫыравҫӑ союзӗнче вуннӑмӗш ҫул тӑрать. Ӑна пирӗн союзра пурте уважать тӑваҫҫӗ, ун хакне пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мана Чӑваш союз писателӗсем кунта ячӗҫ Юрий Петровиче парне пама. Значит, Юрий Петрович чӑваш халӑх поэчӗн, ҫар пуҫлӑхӑн Пайдулла Исеевӗн литературин премине илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Ҫавӑнпа та ҫак диплома вуласа пама ыйтатӑп. Ҫак диплома пама хушши пире Юхма Мишши. Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен аслӑ поэт тата ҫар пуҫӗ Питул Искеев ячӗпе литература премине 2024 ҫулта чӑваш халӑхӗн наци культурине аталантарас, уйрӑмах аслӑ та чаплӑ авалхисене пӗтӗм халӑх патне ҫитерес, ҫамрӑк ҫыравҫӑсене пулӑшас, шкулсене кӗнекесем парнелес ӗҫре ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн Юрий Петрович Петрова Сантус Арана пама йышӑннӑ. Преми паракан комисси председателӗ Михаил Николаевич Юхма, ҫыруҫӑ Лариса Дмитриева. Вӑтӑр пӗрремӗш октябрь 24-мӗш ҫул. Шупашкар хули. Ҫакӑ дипломпала унта пайдуллӑ медаль пур. Ҫакӑ ҫакса ярасшӑн. Так. Тата кунта кӗнеке пур ҫакнашкал кӗнеке. Ҫак кӗнекене ӑна историне чӗпчесе Юхма Мишши ҫырнӑ Пайтул ҫинчен. Вӑл ӑҫта ҫуралнӑ, ӑҫта кампа ҫапӑҫни ҫинчен ҫырать. Тата унӑн сӑввисем, юррисем, ун ҫинчен ҫырнӑ юрӑсем кунта нумай тата ун ҫинчен каланисем. Ҫакӑнпа та ҫак кӗнеке ҫине Юхма Мишши ҫырчӗ, аллине пуснӑ, пусрӗ, ҫакна пама хушрӗ. Вот ҫакӑ кӗскен. Тавтапуҫ. Спасибо. Павел питӗ вӑйлӑ ҫын пулнӑ вӑл. Халӗ те малашне мана вӑл та вӑй пама пуҫлать ӗнтӗ. Вот мӗн мӗн тӗлӗнтерет мӗн тӗлӗнтерет мана Юхма Мишшинче. Вӑл ҫав тери пысӑк шайри ҫыравҫӑ пулсан та вӑт ҫамрӑксемпе хутшӑнма пӑрахмасть. Вӑт ҫамрӑк ҫыравҫӑсене вӑл ашшӗ пек вӗрентсе ӑс парса пулӑшса пырать. Ҫав мана тӗлӗнмелле вӑл килӗшет. Вӑл пур ҫынпа та ҫав тери лӑпкӑ сӑпай калаҫать. Унӑн произведенийӗсене вулама та, унӑн произведенийӗсем тӑрӑх ҫырнӑ пьесӑсенче выляма та ҫав тери кӑмӑллӑ. Вӑл ҫак «Жизнь деда Асамбая» пирки асӑнтӑм эпӗ. Вӑл тӗлӗнмелле вӑйлӑ произведени. Ҫавӑнпа та вот ҫак кинора выляма мана чӗнсен, ҫак Асамбай сӑнарне калӑплама чӗнсен, эпӗ хаваспах килӗшрӗм. Ну, тӗлӗнмелле ҫын. Ун пеккисем хальхи вӑхӑтра ҫав тери ҫав тери сайра. Тата эп паян ҫав тери хавас ҫакӑнта хамӑрӑн ентешсене, вӑрмарсене курма. Ман вӗсене итлесе пӑхас килет. Ирина Геннадьевна Яковлева. Эсир пулатӑр кунта. Уважаемый Юрий Петрович, дело, которое вы начали, дело по сохранению истории чувашской культуры, достойно большого уважения и почитания, которое требует целенаправленности и упорства, большой любви к своей родине. Ваши яркие, содержательные издания, подаренные нашей библиотеке, занимают достойное место среди других краеведческих изданий и без сомнения вызывают живой интерес у читателей. Желаем новых интересных замыслов и их благополучного воплощения. Искренне надеемся на дальнейшее сотрудничество с нами. Примите самые добрые пожелания вашей жизни, крепкого здоровья, большого счастья и всех земных благ. Разрешите зачитать благодарственное письмо главы Урмарского муниципального округа. Уважаемый Юрий Петрович, выражаю вам слова искренней благодарности за большой вклад и дело в развитии и сохранении народного творчества и духовного богатства родного края. Ваша творческая деятельность способствует сохранению и развитию чувашской культуры и истории своей малой родины, укрепляет нравственные основы, воспитывает чувство патриотизма. Своим трудом вы заслужили уважение и признание среди жителей Аравасинского сельского поселения. Желаю вам крепкого здоровья, счастья, благополучия, неиссякаемой энергии, творческих успехов. Пусть каждый год в вашей жизни будет насыщен теплотой и любовью родных и близких. Глава Урмарского муниципального округа Василий Викторович Шерегин. Спасибо. Вӑрмансемпе, земляксемпе, ентешсемпе нихҫан та урма ярамасть. Ҫавӑнпа яла ҫӳресех тӑрать. Ҫавӑнпа кунта килнишӗн питӗ савӑнтӑм паян. Тавах сире пурне те. Тавтапуҫ. Ну, вӑрмарсем вӗсем ҫав тери юрӑ ташша ӑста. Халь ҫавӑнпа ман шутпа юрӑ итлесе пӑхсан ҫав тери аван пулнӑ пек туйӑнать. Хаклӑ хӑнасем, хисеплӗ Юрий Петрович, мӗн калас эпир Юрий Петровичпа культура ӗҫӗнче тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ пӗр мероприяти те пирӗн Юрий Петровичсӑр иртмен. Мӗн сунас килет Юрий Петрович, ҫавӑн пекех малалла ҫакӑн пек творчествӑллӑ каҫсем ирттермелле пултӑр сирӗн. Кӗнекесем яланах ҫӗнӗ кӗнекесем тухса тӑччӑр. Ну, тата мӗн калас килет, сывлӑх пултӑр. Сывлӑх вӑл кирлӗ. Чӑнах та И сире валли, хӑнасем валли юрӑ саламӗ. Салам кӗтет тӑван. Юрӑпа валли хаклӑрах. Вы на, наоборот, вы на. Кулӑсем те ҫуралчӗҫ. Чунра та лӑпкӑ лайӑх пулса кайрӗ. Ирхине пулмалла. Юрий Петров хӑйӗн кашни кӗнекинех тӗпчев ӗҫӗсем урлӑ ҫырса кӑларать. Ҫавна пулах вӑл Чӑваш наци академин членӗ пулса тӑчӗ. Халӗ сӑмах ҫак академи представительне Елизавета Никандровна Долговӑна. Юрий Петрович, эпир сире пирӗн академине йышӑннӑ чухне сирӗн ӗҫсемпе паллашнӑччӗ. Тӗпчев тӗшши аванах. Маттур ку ӗҫре те эсир парса хӑварсассӑн Евгений Евстафьевича та патӑм, хам та ытти пайташсемпе пӗрле паллашрӑмӑр. Кӗнеке питӗ ӗҫ, сирӗн ӗҫ питӗ килӗшрӗ. Пурнӑҫ кустӑрми, шывсӑр пурнӑҫ ҫук. Чӑнах та, тӗшши аван, маттур. Халӗ вара Чӑваш наци ӑслӑхпа ӳнер академи президенчӗ Евгений Евстафьевич Ерагин хушнипе сире тав сӑмахӗ калама хутне пама килтӗм. Чӑваш халӑх культурине аталантарас тата халӑхсен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетес ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑшӑн За большой вклад в развитие культуры чувашского народа и за укрепление дружбы между народами выражается благодарность тав сӑмахӗ Петрову Юрию Петровичу Сантус Арак. Хӑйӗн пырсан вӑл сывалтӑр. Он ҫӳреме юрамасть, он часу ҫӳреме юрамасть. Тӗп-тӗрӗс. Тата пуҫ. Эпир каларӑмӑр ӗнтӗ, Юрий Петрович Сантус шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн икӗ ҫул хушши ҫар хӗсметӗнче пулнӑ. Ҫур ҫул вӑл Оренбург хулинче, ҫулталӑк ҫурӑ Германинче хӗсметре тӑнӑ. Тахҫан салтак пулнӑ Юрий Петров халӗ Раҫҫейри ветерансен союзӗн членӗ. Ҫак союзӑн чӑваш уйрӑмӗнчи председателӗ Виталий Петрович Осипов паян пирӗн хӑна. Халӗ ӑна. Ну, ырӑ кун, хаклӑ ентешсем, хисеплӗ Юрий Петрович. Чӑнах та эпир, эсир пирӗн ушкӑнра тӑратӑр и эпир шутлатпӑр, что пирӗн ушкӑнра эсир питӗ нумай нумай стихотворенисем, поэмӑсем ҫырма пулӑшатӑр. Мӗншӗн тесен эпир военный патриотикӑпа ҫыхӑннӑ пирӗн ӗҫ. Пирӗн ветерансен ветерансен ушкӑнӗ вӑл присваиваласан ордена Отечественной, ордена Отечественной первой степени Общероссийская общественная организация ветеранов Российский союз ветеранов. Это мы Чувашское региональное отделение, я представляю это Чувашии. 68 лет нашей организации в Москве, скоро будет 70 лет. Поэтому очень благодарен за приглашение Юрия Петровича. И вот действительно, ҫак кӗнекене кӑларса эпӗ, Юрий Петрович пире подарил пулӗ. И чӑнах та чӑн-чӑн пурнӑҫ телевидение юратать пӗлетӗр. Вот ҫавӑнпа та ваттисем пилленӗ тӑрӑх халь эпӗ ҫав пурнӑҫ ҫулӗпе, пурнӑҫ культурипе малалла утма хатӗр теме пулать. Питӗ килӗшрӗ кӗнеке, питӗ лайӑх ҫырнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн сире пата сӗнӳ пур. Тата та малалла пирӗн ӗҫпе ҫыхӑннӑ патриотика енӗпе ҫырма хистетпӗр. И тем более, эпир халь 80 ҫул Аслӑ Отечественнӑй война вӑрҫӑ пӗтнӗ ҫӗнтерӳ ячӗпе хамӑр ветерансем ҫырнӑ стихотворенисене сборник тӑватпӑр. 80 ҫул тултарнӑ ятпа Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе. Ҫавӑнпа та питӗ сире хушасшӑн кӑштах пире пулӑшма ҫав енӗпе стихотворенисем хӑш-пӗр тӗлте редактировать тума пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак енӗпе сире саламласа эпир хамӑр грамота хамӑр грамотӑна парнелетпӗр или награда тӑватпӑр. Значит, награждается Петров Юрий Петрович за активное участие в мероприятиях по патриотическому воспитанию молодежи, популяризацию военно-исторического наследия России, плодотворное сотрудничество с ветеранской организацией, председатель Чувашской организации Общероссийской организации ветеранов Российской Федерации, Ну, пирӗн ветерансен ушкӑнӗ вӑл питӗ серьезный ушкӑн. Там это, мӗнле медаль, мӗнле пулать Медаль пулмалла. Ну, так он жил была, первый жил. Мне вара урӑхла медаль пулать. Там же флаг. А я думала, откуда с них медали молодых людей? Груди надо решить. Пирӗн ушкӑна тӑрӑшӑр, киле те ҫамрӑк медаль пулать. Спасибо. Уйрӑлас килмест. Малтанах пырсанах, вот ҫынна сразу пӗлме пулать. Пырсанах пирӗн пата вӑл ҫак кӑмӑллӑ питӗ, хисеплесе пире, хӑйӗн ҫыру ҫырӑвне те пире сразу парнелерӗ. Тата ҫырма килӗшрӗ. Кама та Сенатор Юрий Петрович питӗ сире хисеплет. Эпир сире хисеплетпӗр. Спасибо. Ну, Юрий Петрович, халӗ сан кӑкӑр тулли медаль орден. Халӗ сӑн ӳкерттерме те юрать. Ҫавӑнпа та кӗске тӑхтав тӑвӑпӑр та сӑн ӳкерттерӗпӗр халь. Кайран вара уява малалла тӑсӑпӑр. Вӑл пирӗн виҫӗ пайран тӑрать. Ну, сывласа ятӑмӑр-и? Апла пулсан малалла кайрӑмӑр. Ну, пирӗн Чӑваш Республикинче кӑна мар, ытти республикӑсенче те чӑвашсем Лидия Ивановна Филипповна племеннисем ҫуккӑ пуль. Вот хӑҫан эп телевизора яратӑп, наци телевидение, экран ҫинче Лидия Ивановна. Йӑлӑхтарса ҫитертӗм пуль. Такама та, такама та калаҫтарать, такама та тӗл пулать, такампа та ҫынсене паллаштарать, калаҫман ҫынсене те калаҫтарать, хӑй мӗн, хӑйне мӗн кирлине пурпӗрех туртса кӑларать вӑл ҫынран, хӑй мӗн пӗлессине пурпӗрех пӗлет. Но тӗлӗнмелле ҫын, эп пӑхатӑп та тӗлӗнетӗп унта, ӑҫтан вӑй-хӑват ҫитерет ҫак хӗрарӑм тесе. Кам патне кӑна ҫитмест, кампа кӑна калаҫмасть, мӗн кӑна пӗлмест ку ҫын тесе. Но манпа ҫав тери ҫывӑх паллашас килет, но хальлӗхе пире шӑпа тӳр килмен ҫывӑх паллашма. Василий Иванович пӗтӗмпех малаш-ха. Но ҫавӑнпа атьӑр-ха пирна итлесе пӑхар. Ӑна итлеме ҫав тери кӑмӑллӑ. Тавах. Салам, туссем. Салам, ҫыннӑмсем. Эсир пуртан ҫак ҫут тӗнче илемлӗ. Салам, аван-и, пулччӑр ыр кунсем. Эсир пӗрле чухне эпир телейлӗ. Пурне те ыр кун сунатӑп. Юрий Петрович, тавах паянхи сирӗн уява чӗннӗшӗн. Чӑннипех те уяв, мӗншӗн тесен ҫӗнӗ кӗнеке вӑл уяв. Ҫӗнӗ кӗнеке вӑл тепӗр ача ҫуралнӑ пекех, литература пепки те пӗр-пӗр ҫапла вӗт-ха. Саламлатӑп. Хӑшӗ-пӗри ӑнланать, хӑшӗ-пӗри ӑнланмасть. Вот кӗнеке кӑлараҫҫӗ теҫҫӗ пуль, ҫӑмӑл теҫҫӗ пуль. Анчах та тӑвансем вӑл кӗнеке кӑларасси, кӗнеке ҫырасси пӗртте ҫӑмӑл мар. Уйрӑмах хальхи вӑхӑтра ҫак рынок саманинче ҫӑмӑл мар. Ҫавӑнпа саламлатӑп, Юрий Петрович. Юлашки ан пултӑр, малалли пулатех. Ҫапла вӗт-ха, халь кунта сире мӗнле ҫакӑн пек сунса пехиллесе каларӗҫ, пулаҫҫӗ эппин. Ну, Чӑваш наци конгресӗ ҫинчен пулӗ ҫыхӑнтарса чӑваш тӗнчи тетпӗр. Ахӑрать-ха, таҫта та такам та пурӑнать. Чӑвашсем эпир ҫак ҫӗр чӑмӑрӗн кашни кӗтесӗнче пурӑннӑ пек туйӑнать. Халь юлашки вӑхӑтра уйрӑмах ҫын пек пӑхан та Калининградрисем халь килчӗҫ конгреса, вӗсем пӗрлешесшӗн. Вот ҫавӑнта Калининградра та пур, Владивосток, Мурманске, таҫта та пур пирӗн чӑвашсем, тӑвансем. Ҫавӑнпа эп яланах калатӑп, пӗр ытлашши чӑваш та ҫук пирӗн. Пурте кирлӗ, пурте хӑйне евӗрлӗ пултаруллӑ, талантлӑ. Юрий Петрович вӗсенчен пӗри тесе шутлатӑп. Пӗрремӗш ҫул пӗлмест, ҫав тери ҫывӑх мар, анчах та куратпӑр, академире те эпир пӗрле. Ҫӳрет, ҫырать, кӗнекесем кӑларать, пӗрремӗш кӗнеке мар. Вара кунта куратӑр-и, ку ман кӗнеки кун пек уҫӑлсах тӑрать халь. Эп ӑна паянхине веҫ. Темле тишкерсе тухрӑм. Юрий Петрович, маттур. Эсир ӳссе пыни сисӗнет. Ӳссе пыни. Вот ку вӑл таса поэзи мар, таса проза мар, драматурги те мар, ӑслӑлӑх ӗҫӗ те мар. Пӗтӗмӗшле кунта вот хутӑш вӑл сирӗн. Документально, да, документально-художественное издание тетпӗр. Вот ҫав япала вӑл. Мана мӗн килӗшрӗ, тӳрех эпӗ адресӗпе калап-ха хӑйне, калап-ха тесе вӑхӑт ҫӳреп паян. Эсир май ирех, ирех паян вот кулма ҫав пек май туса патӑр. Эпӗ сӑввисене вулама пуҫларӑм та Акман, Акмани эсӗ ман Акмани тени. А тӳрех кунта ӗнтӗ шаканы эсӗ ман шаканы аса килет. Ой, вот ҫав пуҫран кайма пӗлмест. Ҫавӑнпа эсӗ ман пуҫра пулан ирех, Юрий Петрович. Мӗн каласшӑн? Матӑшӑнах чи лайӑххи вӑл та пуҫламӑшӗн. Каламалли нумай паллах, Юрий Петрович. Вот ҫӳрет вӑл ҫав пек сӑпайлӑ, кӑшкӑрашмасӑр. Ӗҫлет, ӗҫне тӑвать ҫав вӑхӑтрах шӑпӑрттӑн. Ӗҫӗ медальсенче те мар. Медальсем те кирлӗ паллах, паллӑсем те кирлӗ, хисеп туни кирлӗ. Ҫак кӗнеке вара вӑл, эпӗ вот самана таппипе те калатӑп, наци радиопе яланах хамӑн ҫынсем ҫулсем еткерлӗх кӑларӑмра та яланах калатӑп, вӑл историре юлать. Историре юлтӑр ӗнтӗ эсӗр, Юрий Петрович. Мӗншӗн тесен кунта хӑйне евӗрлӗ вӑл хӑвӑрӑн тӑван кӗтеспе чӑн малтанах ҫыхӑнтарни мана питӗ килӗшрӗ. Вот Арамиши ларать, халь кунта Сантусара. Ҫавӑн пек эсӗр хӑвӑр тӑван кӗтесе юратни сисӗнет. Ара шывӗ, эп пӗлмен те-ха, тимлӗ вуласа тухрӑм. Ара шывӗ, ара шывӗ тетпӗр, юханшыв, пӗчӗк юханшыв пуль-ха теп. Эсир кунта ҫырса каятӑр ҫавӑн пек, ҫавӑн чухлӗ ҫырма кӗрет, 25 ҫырма. Унта сӗрепе пӗрлешсе Атӑла юхса кӗрет. Вот ҫавӑн пекки лайӑх информаци, полезно-познавательная кӗнеке вырӑсла каласан, аха вӗт-ха? Ҫавӑнпа тавтапуҫ сире. Ҫакӑнта 63-мӗш страницӑра, Юрий Петрович, темле пулсан та, тен, пур та сирӗн. Мӗнле территори пайне кӗрет территориальный отдел тетпӗр, сельское поселение Арапуҫ. Тен, гимне пур та пуль. Пур. Пур-и? Пур. Арапуҫӑн шел. Пур. Ну, тепӗр гимн тумалли япала пурах ҫакӑнта 63-мӗш страницӑра пурте вулама пултаратӑр. Ан мансам тет. Прямо вот кӗве, кӗве туртать. Гимн. Ак ҫакӑ. Тӑван шыв, Тӑван ял, тӑван кил, тӑван ҫул эс унпа утса кил. Ял кӗтет яланах, тӑван кил те ҫаплах, е утса, е чупсах киле кил. Куратри прям кил. Ял кӗтет уявра, канура, ирхине, каҫхине, кӑнтӑрла. Ял кӗтет, ял кӗтет пит сана, савӑнать кил санпа, ҫитӗнсен илсе кил мӑшӑрна. Итлесем тӑнласах-ха мана. Пӗр ҫакна нихӑҫан та ан ман, мӑшӑрпа ҫӳресен, ачусем те пулсан, чалӑшмасть ял хапхи нихӑҫан. Мӗнле ытарлӑ каланӑ, мӗнле сӑнарлӑ каланӑ вӑл? Чалӑшмасть ял хапхи нихӑҫан. Тавах ҫак сӑмахсемшӗн те. Мӗншӗн тесен кашнин пуҫне пырса кӗмест ун пек йӗркесем. Вара, тавах сире, Юрий Петрович, ҫакӑ та пан аннене илсе килнӗшӗн. Эпӗ вуласа тухрӑм те Галина Николаевна ҫавӑнта мӗнле паттӑр, патвар хӗрарӑм унта Путин ҫырӑвне панисене, телеграммисене. Галина Николаевна, тавах сире Юрий Петрович пек ывӑлшӑн. Ытти ачисене пӗлмест, икӗ ывӑл, икӗ хӗр тенӗ. Но Юрий Петровичшӑн тав тӑватӑп. Мӗншӗн тесен вӑл чӑваш тӗнчине хӑйне майлӑ пуянлатать. Вот ҫакӑ паха. Эпир кунтах пирӗн. А? Йӑмӑкпа шӑллӑм кунтах пирӗн. Ну, туса кайтӑр пӑхса юлар сирӗн ҫине. Питӗ аван. Галина Николаевна, сире халалласа вӑрах калаҫать тесе ан калӑр, сывлӑ. Вот манпа пӗрле ахаль шухӑшпа пырӑр. Эх, вӑхӑт, мӗн-ма чӑван-ши хӑвӑр? Мӗн-ма ҫуксан шеллев тени, анчах, анчах иртмест-ши вӑхӑт, халь шуралать ҫеҫ пайӑрки. Пӗрремӗш тӗлпулу, асамлӑ ҫӑнӑх, тӑван пуҫтарӑннӑ туй кӗреки. Алра пепке, ӳкет вӑл тӑнкӑл, ытла та тӑкӑс пулчӗ пурнӑҫ мешехи. Кӗтмен ҫӗртен ҫыртатчӗ тата ҫатӑр хӑй мӗлкинчен хӑранӑ тӑманни. Ун пек ҫынна сунаттӑм вӑрӑм ӗмӗр, пӗлеттӗм, ҫук чунра унӑн турри. Эй, вӑхӑт, ан чуп-ха питӗ хӑвӑрт, пулатпӑр-ши мехел ҫитерейми, ӑҫта-ши эс, ҫарран чуптарнӑ вӑхӑт? Халех пулас килмест ура сӗтӗрейми. Галина Николаевна, чунпа яланах ҫамрӑк эпир, яланах эсӗр те ҫамрӑк пулса юлӑр. Тавах пурне те тепӗр хутчен. Ҫамрӑк пулас килет тата. Кӑкӑрӑн пилӗк ҫул туса. Чун ватӑлмасть. Ҫапла. Шутланӑшӑн спасибо. Мана та шутланӑшӑн. Сире те. Ну, Ватӑ килмест, он вырӑнне тесе иккӗне. Халӑха килӗшекен кӗнеке ҫырма, паллах, чӑвашла пӗлни кӑна сахал. Ман шутпа кунта вӑт чунпа, чӗрепе чӑваш ҫӗршывне, чӑваш ҫыннисене юратни ҫав тери кирлӗ. Ҫата ҫавӑн пекех чӑваш грамматикине те лайӑх пӗлмелле. Ну, паллах, кӑна пире ӗнтӗ шкулта чӑваш чӗлхине вӗрентекен учительсем пулӑшаҫҫӗ. Юрий Петровича шкулта чӑваш чӗлхине Роза Николаевна вӗрентнӗ. Пирӗн патӑрта паян унӑн хӗрӗ Раиса Геннадьевна Пыркова. Тата ҫавӑн пекех Роза Николаевнӑпа пӗрле ӗҫленӗ Вениамин Иванович Дмитриев филологи наукисен кандидачӗ. Халӗ эпир вӗсене итлесе пӑхасшӑн. Тархасшӑн сире сӑмах. Унта питӗ вӑйлӑ калама питӗ йывӑр тесе калать ӗнтӗ. Мӗне калама, ҫут тӗнче тытӑмӗнчене паять та каймастпӑр. Мана иртнинхине тирки тӑмастӑн, арканхине кунта пур. Мана пӗр япала килӗшет. Шывсӑр пурнӑҫ ҫук. Вот эпир ӑна малтанхи пек шутласа ӑнланса пӗлмен, чӑнах та вот вот ӑна тухтӑр наук памалла, биологический наук. Чӑнах та вот шыв тенӗрен пӑрлӑ шыв, ҫумӑр шыв, юхан шыв, тинӗс шывӗ, эпир ҫавна асӑрханӑ ҫӑлкуҫ шывӗ вот это это. Эпир хамӑр та 80% те ҫинче парать Сергей Луксунга шывран тӑратпӑр. Да, вот шыв тени он питӗ вӑйлӑ. Ара шывӗ юхать, юхать, пурнӑҫ юхать, юхать. Ҫав самантне тытса, илсе, пӗлсе, курса, пӗлсе, асӑрхаса, сӑнаса тӑмалла. Вот эпир ҫавна ӗнтӗ А вӑл ӑна сӑнанӑ, ӑна курнӑ, ӑна пӗлнӗ. Ара юхать, юхать, пурнӑҫ юхать, юхать. Самант. А вӑл самант пурнӑҫ шайӗнче вӑл пӗр самант. Эпир саманта курмалла, ҫавна пӗлмелле. Ҫут ҫанталӑк тытӑмӗнчен эпир аякра пулаймастпӑр, аякаймастпӑр. Эпир ҫут ҫанталӑк чӗнчин сӗткенче выртатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫут ҫанталӑк хисеплемелле, пӗлмелле, ӑнланмалла, ӑна юратмалла, хисеплемелле. Вак тӗп шухӑш ҫакна калать. Вот ман кӗске сӑмах ҫапла. Тавтапуҫ. Так. Вара. Ага, ҫук, Пырков, да? Кайнӑ? Ну, юрать, апла пулсан мала кайрӑмӑр. Вот хӑй вӑхӑтӗнче театрта ӗҫленӗ чухне мана тӑтӑшах тӗрлӗ район ентешлӗх кунӗсене чӗнетчӗҫ. Е ертӳҫӗ пулма, е тӗрлӗ номерпе коллегӑсем вӗсене пулӑшма ӗнтӗ чӗнетчӗҫ. Тӗрлӗ район мероприятисене ҫӳренӗ. Яланах шутлаттӑмччӗ, а мӗншӗн-ха вӑрмарсем хӑйсен ентешлӗх кунне ирттермеҫҫӗ тесе. Тахҫан пӗр 20 ҫул ытла та иртнӗ пулин те унтанпа академи театрӗнче ирттернӗччӗ эпӗ астӑватӑп пулнӑччӗ унта. Ун чухне ну, питӗ нумай ҫул иртсе кайрӗ унтанпа. А, капла ӗнтӗ эпӗ, тен, эпӗ сиктернӗ, тен, пулнӑ, пулнӑ та пуль вӑл кунсем, анчах та эпӗ ӑна астумастӑп. Вӑт юлашки ҫулсенче пирӗн ҫак ентешлӗх Ӑна ертсе пыма Иван Иванович Аверьянова суйласан ҫав тери аталанса кайрӗ. Ну, ҫӗнӗрен чӗрӗлсе тӑчӗ пирӗн ентешлӗх. Тӗрлӗрен мероприятисем ирттеретпӗр, ентеше кунӗсене ирттеретпӗр. Вӑл хӑй те ҫав тери активлӑ ҫын, ӑҫта кӑна ҫитмест вӑл. Вот паян та вӑл пирӗн хушӑра. Ҫавӑнпа та эпӗ Иван Иванович сире итлесе пӑхасшӑн. Ну, чӑвашла калаҫма пултарамастпӑр пӗр пек. Эпир вырӑсла тӑнланӑпӑр. Зоя Ильиничнӑпа пӗр урамра пурӑннӑ, пӗр шкулта вӗреннӗ, вырӑс классӗнче вӗреннӗ. Так что разрешите мне уж по-русски. Значит, Юрий Петрович, во-первых, дорогая мамочка, Вам большущее спасибо, что вы вырастили такого хорошего сына, нашего друга, нашего товарища. Он на сегодняшний день является членом нашего землячества в городе Чебоксары. Они с Федотовым Михаилом Николаевичем, тоже нашим чувашским товарищем, работают по воспитанию молодежи и школьного поколения. Кроме всего прочего, он нам пишет книги. Вот один раз, это было в прошлом, позапрошлом году, да, Юрий Петрович, он мне звонит и говорит, Иван Иванович, можно мне про тебя чуть-чуть три строчки написать? Ну, я говорит, говорю, да, попробуй. Он не три строчки, а 33 строчки написал. Я очень доволен этим. Я хорошая мысль получается. Да. Я думаю, значит, он моложе меня. Но нашу Арабусинскую деревню, наши овраги, наши дороги, наши тропинки я знаю хорошо. Потому что моя бабушка тоже с Арабуси, по маминой линии. Юрий Петрович, дальнейших тебе успехов творческих. Чтоб ты до 101 года мог писать книги. А, Василий Иванович, а ты должен ставить эти книги, постановки на этих книгах. Конечно. И будем ставить их Конечно. в Арабусах, в Урмарах и в Чебоксарах. Естественно. Так сказать, аудиторию мы найдем хоть Чуваш драмтеатр, хоть русский драмтеатр, хоть театр юного зрителя и так далее. Мы над этим поработаем. Задание поняли? Я в команду, Иван, ну что делать? Они все оба члены мои. Наше землячество. Раз большой человек сказал, надо слушаться. Какой я большой? Я самый маленький среди вас. Большой и ростом, Вот, у Юры еще, можно так говорить, да? У Юры еще скоро-скоро день рождения. Вот по этому поводу он решил пораньше сегодня собрать нас. А по этому поводу, после определенной даты, мы 10 ноября проведем в Урмарах концерт ансамбля «Вармар Сасы» у нас есть. Жители Чебоксар, артистов наших, у нас артисты хорошие. Что Денис Антипов, что Алина Михайлова, что Валентина Михайлова, что заслуженный работник культуры, чуть ли маску не получил нынче, да, Юрий Филиппов. Да, да, да. Да. У нас отличные артисты. И мы 10 ноября решили в поселке Урмары, в ДК провести концерт, посвященный нашим жителям. Пожелать им здоровья и благополучия в их семьях. Так что подарок тебе еще будет. Песни. Есть варианты. Вот. Что же еще хотелось бы сказать? Много слов, я пока ехал сюда, много слов было у меня на груди и в голове. Но, наверное, некоторые позабыл. Но самое большое слово, что я хочу сказать, он самый наилучший, самый большой друг. Потому что он всегда отзывается на наши предложения. Мы стараемся друг друга поддерживать, друг друга понимаем с полуслова. И поэтому пожелаем тебе, Юр, здоровья, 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 первую очередь, личного благополучия. Ты понял смысл? Спасибо. Потом семейного благополучия. И чтобы ваш дом всегда была полная чаша того, чего вы хотите. Всех благ вам. Спасибо. Иван Иванович, вӑл ҫав тери паха. Эсир пирӗн ентешлӗх президенчӗ пулни. Эпир кӗтнӗ сирӗн пек ҫынна. Мӗншӗн тесен, чӑнах та, ентешлӗх вӑл яланах пулмалла, яланах ӗҫлемелле, яланах пӗр-пӗринпе хутшӑнмалла, калаҫмалла. Но мӗн тери паха паян вӑл эпир пӗрле пухӑнтӑмӑр, калаҫатпӑр, вот куратпӑр пӗрне-пӗри. Сывӑ ҫынсем пурте ҫав тери хавас. Юрий Филиппов пирки калас пулсан, вӗсем хутшӑнчӗҫ Золотая маска, ылтӑн маска теҫҫӗ. Вӑл фестиваль мар ӗнтӗ, вӑл конкурссем те пулин те ӑна. Король спектакльпе хутшӑнчӗҫ вӗсем. Вӗсен ҫак спектакль художникӗ ҫӗнсе илнӗ ҫав «Золотая маска» пӳлӗмне. Но вӑл тоже пирӗншӗн ҫав тери пысӑк, ҫав тери пысӑк ҫитӗнӳ. Юрий Филиппов вӑл хӑй шӑпах ҫав король сӑнарне калӑпларӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл сӑнара йӗркелесе Продолжение это. Просто теперь еще массово получили. Но так как Хузанра пулчӗ в финале, и члены комиссии вот эти, профессора, там, ученые, потом высокие артисты, решили татар. Ну, уложили они их немножко. Следующий год не обещали, то, что половина наших там, не обещали, что мы маску какую-то... Одну получили уже, а какую получим? Персональную. Ну, Юрий Петров Арапуҫ ялӗнче пулни пӗлетпӗр эпир. Арапуҫ ялӗ вӑл ҫав тери пысӑк ял тата ҫав тери хитре ял. Ҫыннисем пурте ӑшӑ кӑмӑллӑ, ӑш пиллӗ хитре темелле. Ҫавӑнпа пулин те вот хӑй вӑхӑтӗнче ялтан тухса кайнӑ ҫынсем те, хӑйсем мар пулсан вӗсен ачисем те ҫак Арапуҫ ялне килсе ҫурт лартса пурӑнма хӑтланаҫҫӗ. Ун пеккисем ҫав тери нумай. Но ял сӑн-пичӗ те, сӑн-сӑпачӗ те кашни ҫул улшӑнса, ҫӗнелсе, илемленсе пырать. Вот ҫак юлашки ҫулсенче кӑна эпӗ астӑвасса ҫав Арапуҫ ялӗ пуҫланса кайнӑ вырӑнти сӑваплӑ ҫӑл таврашне тирпей-илем кӳрсе купельсем вырнаҫтарчӗҫ, купельсем турӗҫ. Унсӑр пуҫне вот нумаях пулмасть шыв пӑрӑхӗсене улӑштарчӗҫ. Ача-пӑчасене валли ҫав тери хитре хуларинчен пӗрре те кая мар площадка турӗҫ выляма ачасене. Кӑҫал эпӗ пӑхатӑп та вот унсӑр пуҫне вӑрҫӑра ҫапӑҫса пуҫӗсене хунӑ ентешсене асӑнса лартнӑ палӑка ҫӗнӗрен илемлетрӗҫ, тӳрлетрӗҫ. Тата унсӑр пуҫне медицина центрӗ уҫӑлчӗ. Ну, вӑл вара Европа шайӗнчи ҫурт. Тӗлӗнмелле хитре, тӗлӗнмелле лайӑх. Но ҫак ӗҫсене тума, туса пыма паллах, камсем тума пултараҫҫӗ? Ҫак ялшӑн тӑрӑшакан ҫынсем, ҫак ял пуҫлӑхӗсем темелле-и? Вот Лидия Ивановна, эсир каларӑр, эп шӑллӗпе йӑмӑкне палламасть тесе. Паллашма пултаратӑр. Юрий Петрович шӑллӗ Станислав ял старости тархасшӑн. Тата ҫавӑн пекех пирӗн хушӑра Евгений Михайлович Спиридонов, вӑл вара ял пуҫлӑхӗ. Вӑт ҫаксем тытса пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Арапуҫ ялӗнчи пурнӑҫа вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ, ял илемленнӗҫем илемленсе пытӑр, ҫыннисем тухӑҫлӑрах пурӑнччӑр тесе. Халӗ сире сӑмах тархасшӑн. Эпир ӗнтӗ ял тӑрӑхӗнчен пӗччен ҫеҫ мар, пирӗн группа поддержки темелле. Пурте пӗрле староста тоже пирӗнпе. Андрей Владимирович. Чи малтанах ӗнтӗ ырӑ сӑмахсем каланӑшӑн тав сӑмахӗ калас килет. Пурин те ҫакӑнта пуҫтарӑннисен сывлӑх пулмалла пултӑр, телей. Мӗн шухӑшланисем веҫ пурнӑҫланса пычӗ. Юрий, Юрий Петрович, хисеплӗ Юрий Петрович, сире Арапуҫ ял тӑрӑхӗнчен паянхи пысӑк уяв ячӗпе эсир эсир ҫырнӑ Пурнӑҫ кустӑрми кӗнеке тухнӑ ятпа ӑшшӑн салам. Арапуҫ ял тӑрӑхӗнчен. Эсир ӗнтӗ пирӗн ял тӑрӑхӗшӗн Василий Иванович каларӗ, питӗ нумай тӑрӑшатӑр. Тирпей-илем кӳнӗ ҫӗрте пӗтӗм мероприятине хутшӑнатӑр, тӗпчетӗр. Ҫавӑн пек тусан мӗнле пулатчӗ тесе калатӑр. Малалла та пирӗн те сирӗнпе пӗр-пӗрне ӑнланса мӗн шухӑшланӑ ӗҫсем пурнӑҫланса пыччӑр. Ӗҫсем пурнӑҫланса пынӑ май ӗнтӗ ял тирпей-илемӗ илемленсе пытӑр. Сире сывлӑх, телей, ӑнӑҫу пӗтӗмпе. Эпир ӗнтӗ ҫавӑн пек хӑватлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсем пурришӗн ял халӑхӗ савӑнатпӑр, мухтанатпӑр сирӗнпе. Арапуҫ территори пайӗнчен сирӗн валли эпир тав ҫырӑвӗ хатӗрлерӗмӗр. Тав ҫырӑвне ӗнтӗ вырӑсла вуласа парас тетӗп. Уважаемый Юрий Петрович, Арабасинский территориальный отдел сердечно поздравляет вас с очередным творческим успехом. Мы гордимся тем, что на территории нашего поселения выросли такие талантливые и творческие личности. Словесная легкость и открытость вашего творчества дарит читателю возможность не только глубже взглянуть на природу родного края, но и сохранить духовное богатство общества, национальную культуру и историческое наследие. Примите слова искренней признательности за значительный личный вклад в развитие художественного слова и культуры нашей деревни и Урмарского муниципального округа. Пусть новые ваши произведения принесут вам еще большее признание. Желаю вам долгих и счастливых лет в кругу родных и близких. Здоровья вам, радости, заботы и семейного тепла. Ну, тархасшӑн тата. Эпир всех присоединяемся. да? Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Слава Зангаловна ҫук-и? Печенье. Просто как группа поддержки Евгения Ял тӑрӑхӗнчен. Просто пӗр-пӗрне поддержать тесе килӗпӗр. Хамӑн печенье уже туса. Питӗ А перед ялнеме паганы, актюры крыш, племче, Андрей. Андрей Владимирович. Владимирович. Вот ял илемне халь ҫав турӑмӑр эпир. Карпусарӗпе те, вӗсемпе те кӑмӑллӑ, ял илемӗ те пур пирӗн. Эсир вон творчествӑллӑ пулатӑр та илемлеттер. Эпир вон ял илемне алӑ сивӗ илемлетӗпӗр. Вӑл илемлетсе параканни пире Фажев Андрей Владимирович пулчӗ. Ҫамрӑксем пулсан та пирӗн ял тӑрӑхӗнче питӗ тӑрӑшать. Мӗнле мероприятисем, мӗнпе пулӑшмалла тесе нумай-нумай ӗҫпе пулӑшать. Ҫавӑн пек Ҫамрӑк пулмалла та. Он ӗнтӗ Ҫамрӑксен малалла аталантармалла. Молодец тесе калас тет. Ҫавӑн пеккисем нумайрах пулсан ӗҫсем малалла та Тупалла. Да, пуласса шанатпӑр. Тавтапуҫ, тавтапуҫ сире Арапуҫсем. Тур, тур, урнях Ҫавӑн пек хисеп тунӑшӑн Юрий Петровича. Вот Раҫҫей пирки калаҫҫӗ. О, Россия, Россия, дорога жулики нищета теҫҫӗ. Вот ҫав каларӑшӗ илес пулсан, вот Арапуҫ ялӗнче пачах урӑхла. Эп калама манса кайрӑм ун пирки. Кӑҫал ҫӗнӗрен ҫул сарчӗҫ. Асфальт ҫулӗ халь пирӗн Арапуҫ витӗр кӗтесселе ман тӑван яла каять. Ну, вӑл пире ҫав тери савӑнтарать. Ҫавӑнпа та маттур, ҫав тери маттур эсир. Ахальтен мар ӗнтӗ эп ҫуллахи вӑхӑта Арапуҫ ялӗнче ирттерме тӑрӑшап. Унти ҫынсемпе хутшӑнсан хамӑн та вӑт кӑмӑл ҫӗкленет. Эп темле вӑй илетӗп. Чир-чӗрсем те таҫта кайса ҫухалаҫҫӗ. Тавтапуҫ сире. Сире тавтапуҫ. Курсан пӗртте калаҫмасӑр, иртсе каймастӑр. Сӑмахӗ калас килет. Мӗнле Сирӗнпе калаҫас килет. Сирӗн Хутшӑнас килет. тӗпчес килет ялта мӗнле пурнӑҫа. Ҫав тери маттур ҫынсем. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Спасибо. Ну, халӗ кун пек саламсем хыҫҫӑн, паллах ӗнтӗ, юрӑ итлемесӗр май та ҫук. Атьӑр-ха. Темле вӑт ой, хама халь Вӑрмар тӑрӑхӗнче пулнӑ пекех юратаҫҫӗ. Пӗрмаях чун туртать Вӑрмар енне, пӗрмаях чун туртать вӑт тӑван яла. Арапуҫ ялӗнче ҫыравҫӑсем татах та пур. Юрий ӗнтӗ Ольга Другай Арапуҫ ялӗнчен тата ҫавӑн пекех ҫав тери пултаруллӑ писатель-поэт Татьяна Юрьевна Дорофеева-Миро. Халӗ ӑна итлесе пар. Пултаруллӑ тенӗшӗн табак тес пуль. Ой, ырӑ каҫ пултӑр темелле уже. Каҫ та ҫитрӗ пуль вӑхӑтчине пӑхса лартӑм-ха виҫҫӗ ҫӳрсе. Вӑрнӑмӑш ҫулта пӗрремӗш кӗнекене кӑларнӑ чух камне палламастӑп, транспорт ҫинче ыйтрӗ. Кӗнеке кӑларма каятӑр, да, кӗнеке кӑларма. Вот терӗ, вырӑсла ҫыракансем целый пруд пруди терӗ, чӑвашла ҫыракансем сахал терӗ. Чӑвашла ҫырсан лайӑхрах. Ҫак кӗнекене тытсассӑн ҫав сӑмаха ас илтӗм. Чӑнах та, чӑвашла кӗнеке ҫырни лайӑхрах. Мӗншӗн? Тӑват-пилӗк ҫул калла словарь гидронимов кӑларнӑччӗ. Родничок, ручей, овраг называетесь вы как? Ҫавӑнта Вӑрмарти юханшывсем ҫинчен ҫырнӑччӗ. Пуҫтарсан те историлесе пуҫтарнӑччӗ. Пирӗн власть имущизм ун чухне вӑл кӗнекене курмарӗҫ пулсассӑн та. И питӗ хамӑн Арапуҫ ялне, Арапуҫ Ара шывне питӗ юрататӑп. Вара Юрий Петрович ҫак кӗнекене кӑларнӑ хыҫҫӑн шывсӑр пурнӑҫ ҫук тенине курсассӑн, Ара шывӗ ҫинчен ҫырнине курсассӑн, Петров Сантус Ара тесессӗн тата, ну, хӗпӗртесе карӑм, савӑнса карӑм. Вот Анатолий Иванович эсир калаттӑрччӗ. Пирӗн Татьяна Миро пулмалла мар, Татьяна Арянская пулмалла тесе калаттӑрччӗ. Арянская псевдоним, ну, хушма ят ман ҫумма ҫивӗч мар пулсассӑн та, халӗ акӑ пирӗн Михаил пур, ара, эсир, Юрий, ара тоже. Вара ҫак ара тесессӗн, эп калам-ҫке, эпир ҫав ара шывӗнче шыва кӗнӗ, эпир ҫав ара шывне пулӑ тытма кайнӑ. Ара тесессӗн вӑл вӗт-ха пирӗн пӗтӗмпех атте-анне сывӑ пулнӑ чухне, ун чухне урамсем те сарлакаччӗ, ҫутӑрахчӗ. И Кӗнекене уҫса пӑхсассӑн, мӗнле калас вырӑсла пафос ҫук. Пафос ҫук кӗнеке ҫинче. Маншӑн самый хакли ҫав япала. Пафоссӑр ҫырнӑ. Эпир ведь-ха, эпир ял ҫыннисем. Эп ял ҫынни май пулнӑ май, мана ведь-ха кирлӗ мар, мӗнле калас, я птица сельская, мана Мускавӑн кирлӗ мар. Мана ҫак ара шывӗ ҫинчен ҫырни кирлӗ. И вӑл Кӗнекене вуланӑ чухне чӑнах та килте пулнӑ пекех туйӑнать. Ҫав каялла эпир ҫамрӑк пулнӑ чухнехи вӑхӑта илсе ҫитерет ҫак. Тата мӗншӗн хаклӑ ҫак кӗнеке тесе калатӑп. Шутлатӑп, эп шутлатӑп-ха ӗнтӗ. Пӗлмес критиксем усӑн вӑрҫаҫ пуль, вӗсен ӗҫӗ ҫын пек вӑрҫмалли. Эпир кунта кӗнекене хаклама пикеннӗ. И чӑнах та ҫак кӗнеке хаклӑ. Мӗншӗн? Вот ара шыв ӑҫтан пуҫланнине ҫамрӑксем пӗлеҫҫӗ-ши? Акма нимӗнне пӗлеҫҫӗ-ши? Пӗлмеҫҫӗ те пулӗ. Ҫак кӗнекене уҫса пӑхсассӑн ку чӑнах та пӗлме пулать, ӑҫта, мӗнле пулни, хӑҫан, мӗнпе ҫыхӑннисене. Лашман ҫинчен тоже пурччӗ ҫакӑнта, тӗрӗс-и? Лашман камне те пӗлместпӗр эпир. А ҫамрӑксем тем более, хальхи ӑрусем пӗлеҫҫӗ-и вӗсем, ҫамрӑксем, пӗчӗк ачасем пӗлеҫҫӗ-и? Лашман ҫулӗ пулнӑ ӗлӗкренех. Ҫак япаласене кунта ҫырса кӑтартни вӑл питӗ паха. Вара ҫавӑнпа калап, критиксем вӑрҫас текеннисем вӑрҫчӑр, вӗсен ӗҫӗ ҫавӑн пек вӑрҫмалли. Эпӗ вара хам, хам шухӑша калап, питӗ паха кӗнеке. Ҫакӑн пек кӗнекесем питӗ кирлӗ тесе калас килет. Халӗ вӗт-ха тата мӗнле калас, сельский туризм теҫ, да, культурӑра ӗҫлекеннисем пӗлеҫ. Туризм ялта пурӑнмалли май пурри ҫинчен кӑтартакан япаласем кирлӗ. И ҫак кӗнеке вӑл тоже ҫакӑн пек тесе шутлатӑп. Ҫакӑн хыҫҫӑн, ну, Арапуҫ ялне, ытти ялсене пӗлмест, но Арапуҫ ялне килсе пурӑнма пулатех тесе калас килет ман. Мухтав сире! Тата ӑнӑҫу пултӑр, сывлӑхлӑ пулӑр, нумай ҫырмалла пултӑр. Ҫырнисене ак ҫакӑнта пӗчӗк ежедневник ӑшне ҫырмалла пултӑр. Манӑн печать лартмаллисем печачӗсем ҫук кӗтес пуль, эп пӗчӗк ҫын, но ҫакӑн пек парне хаклӑ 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 мар парнене йышӑнсамччӗ. Печать вӑл формальность вӑл. Ну, без печати ты будешь. Тата пуҫтарӑнма пултӑр, ҫакӑн пекех тата ачасемпе, мӑнуксемпе килмелле пултӑр. Аллине мӗнле хытӑ тытать. Вӑйӑ пур, ҫырмаллах пултӑр. Сан хыҫҫӑн утсах пымалла пултӑр. Ман хыҫран мар, эпир сирӗн хыҫран утатпӑр. Акҫа Тавтапуҫ. Вот пафос вӑл хӑҫан пулать, Татьяна? Пафос хӑҫан пулать? Пафос вӑл пӳрнерен ӗмсе кӑларсан пулать. Вот, вот тӗрӗс, тӗрӗс. Ара, чӑн пурнӑҫ. Чӑн пурнӑҫ чӑнах. Ҫавӑнпа Юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче литература музейӗнче Василий Степанович Алендее асӑнса асӑннӑ каҫӗ темелле ӑна, вот юбилей каҫӗ пулчӗ. Ҫӗрлепе ҫуралнӑранпа ҫӗрлепе ҫул тутарне асӑнса. Вӑл уявра эпӗ те пултӑм, Михаил Николаевич та пулчӗ. Василий Степанович Алендее эпир пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ. Вӑл ҫав тери паллӑ писатель, ҫыравҫӑ. Вӑл пирӗн ял ҫынни. Эпӗ унӑн пӗрремӗш кӗнекине вуласа тухсан, ушкӑн-ушкӑн пӗлетӗп кӗнекине вуласа тухсан, ҫав тери хытӑ тӗлӗннӗччӗ. Унта эп ун чухне те каланӑччӗ вӑл япала пирки. Вӑл даже кӗнекере персонажсен ячӗсене те улӑштарман. Пӗтӗмпе пирӗн ял ҫыннисем. Ял ҫыннисем мӗнле пурӑннине, мӗнле ӗҫленине, мӗнпе интересленнине пӗтӗмпех уҫса парать. Хӑйӗн пурнӑҫӗ витӗр, салтакан аманса килнӗ салтак пурнӑҫӗ витӗр. Аннерен ыйтнӑччӗ, анне чӑннипех те ҫавӑн пек пулни вара тесе ыйтаттӑмччӗ. Пулнӑ ҫавӑн пек пулнӑ, чӑнах та пулнӑ тетчӗ. Но хӑш-пӗр ял ҫыннисем ун чухне ӑна кӳреннӗ те тетчӗҫ, тӗрӗссине ҫырса панӑшӑн. Ну, паллах ӗнтӗ вӑл Василий Степанович ҫав тери пысӑк шайри ҫыравҫӑ. Ӑна пирӗн ял ҫыннисем нихӑҫан та манса каяс ҫук. Вӑл ун ячӗпе пирӗн ялта парк та уҫнӑ. Василий Степанович пуҫне пирӗн ялта ҫыравҫӑсем татах та пур. Вӑл пирӗн хушӑра вӗсем Анатолий Иванович Иванов тата Михаил Николаевич Краснов. Радиопа темиҫе хутчен те вуланӑ. Андрей Иванович, халӗ эпир сире итлесе пӑхасшӑн. Эп хам сӑмаха Юрий Петровичӑн пӗр сӑввинче пуҫласшӑн. Манас ҫук ҫакна. Пурӑнатпӑр ҫак пурнӑҫра пӗр-пӗрне юратса тасалса Пулнисем ҫырӑнаҫҫӗ пуҫра, тӗлӗкре кӑшт куратпӑр мала. Тӗлӗкрипе пулас та тен ҫук. Пулнине сан вара манас ҫук. Ҫавӑнпа пит хакласчӗ ӑна, ыр туса пурӑнасчӗ кӑна. Ӗнерхи ыр ӗҫе манас ҫук, унсӑр ҫул та сан тӳр пулас ҫук. Манӑҫни сан пулсан та халь туп, ҫак мулпа ҫеҫ хӑюллӑн эс ут. Ӑнлансам эс ҫакна та кунта, тӳр утса ыр тума кӑмӑлпа, ваттисем пил пани пур чунра, ҫул ҫинче ан ҫухат эс ӑна. Ҫакӑнта ҫак кӗнеке мана ҫакӑнта ҫак сӑвӑри сӑмахсемпе тыткӑнларӗ. Вот пулнине сан вара манас ҫук. Вот ыр туса пурӑнасчӗ кӑна. Ыр туса кӗнеке те пур-ҫке ҫавӑн пекки. Вот ҫак ӗлӗкхине манманни ҫав таран пысӑк паха. Ҫак кӗнекере тӑрӑшшӗпе кунта ӗлӗкхипе ҫыхӑнтарса пырать, пӗтӗм шухӑш малалла аталанса пырать. Ӗлӗкхине пӗлмесессӗн эпир питӗ лайӑх пӗлетпӗр, эпир паянхи куна ӑнланса илейместпӗр, ыранхине те ӑнланса илейместпӗр. Вот ҫак енӗпе питӗ самый питӗ юратнӑ вырӑнсем Юрий Петровичӑн Ара шывӗ, Акмани, Анат ҫӑлӗ, конечно, нимле те урӑхлама ҫук, тӑван кил. Ҫавсем пек тӑванни пӗтӗмпех. Ара шывӗ, вӑл пирӗн кӗтеснерсемшӗн те вӑл пирӗн тӑван шыв, вӑл пирӗн ялпа юнашарах юхса выртать. Унта ҫавӑнта Юрий Петрович Изер тепӗр кӗнекере аса илсе хӑвар, унта тӑрна шурӗ пур. Пирӗн районта тек шур. Шӑп, то есть мӗн ҫук. Кӳлӗ ҫук. Кӳлӗ вӑл. Вӑл пӗчӗк кӳлӗ, ҫав тери илемлӗ вырӑн. Ара ҫумӗнче вӑл унта ним те ӳссе кӗмест, ӳссе пулмасть. Вот ҫавна, ҫав куна мӗн, сӑмах май каласа ҫеҫ калап ӗнтӗ. Малашне кӗртмелле тесе калаҫҫӗ. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Вот ара шывне эпир питӗ лайӑх пӗлетпӗр. Вот эсир халь ара пуҫне иксӗр ҫавна Татьяна Юрьевнӑпа ҫӗклет. Татьяна Юрьевна пуҫланӑ. Ҫавӑн чухне питӗ алӑ ҫупнӑ тӗлӗнмелле. Халь Юрий Петрович тата ҫӳлелле-ҫке. Вот иккӗн вӗсем пӗлете ҫитереҫ ара ҫине. Ҫавӑншӑн ман чун савӑнать, ҫавӑншӑн питӗ ҫавсене тав сӑмахӗ калас килет Юрий Петрович. Вара сирӗн Акмани. Акманине пурте пӗлеҫ. Эпир те вот таврари халӑх интереснесен пурте пӗлеҫ. Эп пӗчӗкренех астӑватӑп. Тӑват моторлӑ самолет пирӗн ял ҫинчен вӗҫсе иртсе кайнӑ. Эпӗ чухне ҫиччӗре ҫеҫ хура тӗтӗм кӑларса. Вара вӑрман тӗлӗнче ҫав вӑрманалла персе анчӗ. Акмани манчӗ персе аннӑ ҫав. Вара пирӗн ялти пурте Акмани тесе пӗлеҫҫӗ ӑна. Пиччесем чупрӗҫ унта, Арапуҫсем те ачапчасем те, ҫыннисем пурте чупнӑ унта. Вара унта илсе килчӗҫ ҫав самолетӑн ванчӑкӗсене. Алюмини, дюраль, магний ҫав мелсене, ҫунтараҫҫӗ вӗсене. Ҫав юралӗ халь те пур килте. Сире пырсан кӑтартса Мани панче илсе килнӗ япала самолет тӑват моторлӑ самолет. 49-мӗш ҫулта вӑл пулнӑ. Вот шӑлсем пирӗн ялта питӗ нумай шӑлсем. Сирӗн эсир ҫав шӑлсем ырланине ман чун патне питӗ пырать. Ну, тӑван килӗн ӗнтӗ вӑл каламасӑрах паллӑ. Юлашкинчен ман вот ҫакна калас килет. Кашни ҫын, вот халь кунта калаҫнӑ пек, кашни ҫын юта кайсассӑн, таврӑнсассӑн яла, вара чун туртать ҫавӑнта. Тӑван килте, тӑван килте паллашсассӑн, тухса курас килет, палланӑ вырӑнсене, шӑлсем патне кайса курас килет, пӗвесем патне шыва кӗнӗ ҫакӑнта тесе, вӑрман хӗрне, ял уявӗ пулнӑччӗ ҫакӑнта тесе тата ытти ҫӗре те. Ҫав, ҫавӑн чухне вӑйлӑ туйӑм ҫуралать ҫыннӑн. Кашни ҫыннӑн, кашни ял ҫыннин. Ҫавӑн пекех сирӗн те ҫак кӗнекере ҫав вӑйлӑ туйӑм ҫуралнӑ. Но анчах та вот ҫакна каласа парас килет. Кашни ҫыннӑн туйӑмӗ ҫуралать пулсассӑн вӑл ҫавна каласа параймасть ҫынсене. Ҫырса хураймасть, ҫырса хураймасть кӑна мар, каласа та параймасть ҫынсене. Калама пӗлмест вӑл ҫавна, ҫав туйӑм ҫуралнине, ҫӗкленнине, тӗлӗнмелле туйӑм, вӑйлӑ туйӑм ҫуралнине, ҫав туртӑм пуррине ҫырса тӑнӑ. А вот Юрий Петрович ҫак кӗнекере ҫырса кӑтартнӑ ҫавӑн. Вот ҫавӑн манна питӗ чунтан, чӗререн тав тӑвас килет, тав туса юлашкинчен ытти сӑмахсене сӑвӑ Хам сӑмаххисемпе калас килет, юрать пулсассӑн. Сан тус вӑл пирӗн тус. Юрий Петрович сан туса пӗлеҫҫӗ таврара. Ӗҫлӗ ҫынсем, ветерансем тата шкул ачисем. Ентешсене савӑнтарса вӑй илчӗҫ арара унӑн ҫутӑ калавӗсем, ҫунатлӑ сӑввисем. Арапуҫсен мухтанмаллах чаплӑ ҫыннисемпе. Шуралчӗ тепӗр паллӑ ҫын ара таврашӗнче. Вӑл туслӑ пулнӑ ачаран вӑрман уй-хирсемпе ҫырса кӑтартнӑ ун ҫинчен ҫавра сӑввисенче. Пӗрле кӑларнӑ кӗнеке тӑван амӑшӗпе куратпӑр ҫав кӗнекере амӑшӗн кун-ҫулне. Тен, ҫавӑнпа хавхаланса Калинапа сывах патвар утать ҫӗр ҫул енне. Сан тус юлташ поэт ҫеҫ мар, вӑлах ӳнер ҫынни. Ҫӑка йывӑҫ ун аллинче пулса тӑрать чечек. Ахальтен мар вӑл тӗрлекен эреш пӳрт умӗнчи иконостас ҫинчи пекех йӑлтӑртатать чечен. Ырӑ кӑна, пӗр ырӑ ҫеҫ тӑвасчӗ пурнӑҫра. Ҫак шухӑшпа пурӑнать ман тус тӳрӗ ҫулпа утса, тӗпчет ял-йыш историне аваллӑха пухса, ялан ӗҫре лармастӑн тус аллисене усса. Ырӑ сунар ара шывне Сӗве енне тухма, юхса кайса кӑпӑкланса ҫӗклетӗр Атӑла. Ҫаплах сунар ҫыравҫӑна пысӑк ӗҫсем тума, ырӑ сӑвӑсем шӑрҫаласа ҫӗклетӗр арана. Сан тусӑн пурнӑҫ кустӑрми, чуптӑр пӗр чарӑнми. Альбом ӗҫне хума алӑ пуснӑ. Чиккӗм, чиккӗм, майпен, майпен, тӑршшӗпе пурте пур, тем веҫ пур кунта. Целая история. Пурне калайман. Ҫак чышкӑра веҫ кунта. Питӗ вӑйлӑ. Тата пуҫ. Спасибо. Пуҫ, Анатолий Иванович. Ну, ара, пирӗн ялти Кӗтесер ялӗнчи тепӗр ҫыравҫӑ вӑл, паллах, Михаил Николаевич Краснов ара. Юлташсем, эпир икӗ ара хушшинче. Вырӑссемне калаҫҫӗ, загадать желание теҫҫӗ. Давайте, загадайте желание. Камӑн телейӗ пулас килет. Ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗрӗҫ. Михаил Николаевич пӗр пӗр вӑхӑтра шкулта вӗреннӗ, вӑл манӑн икӗ ҫул ҫамрӑкрах, ман шӑллӑмпа вӗренетчӗ. Эпӗ вара унӑн аппӑшӗпе Нинӑпа пӗр класра вӗреннӗ. Вӑрттӑн каласан, Нина ман пӗрремӗш ҫӑкӑр тунӑ. Родные души. Родные души. Да. Ырӑ кун пултӑр. Чӑннипех икӗ ял, Арапуҫ, Кӗтеснер, вӗсем ҫав тери ҫывӑх ялсем. Пирӗн хушӑра ара шывӗ юхса пырать пулсан та, вӑл вӑл палякан шыв мар, вӑл пӗрлештерер шыв. Эпӗ те шыва кайса кӗреттӗмӗрччӗ, пулӑ тытаттӑмӑрччӗ, эпӗ пӗрле чут путса вилеттӗмӗрччӗ. Ҫав пек чулра тӑваттӑмӑрччӗ пӗчӗк кӳлӗсем, вот, ачасем. А хамӑр урама пӑхсан пирӗн чылай ҫын арӑмӗсене тухнӑ хӗрсем. Пирӗн каччӑсем пӑхаҫҫӗ те арӑм хӗрсем ҫине качча илеҫҫӗ, ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Ман хамӑр шӑллӑм та, шӑллӑм арӑмӗ те арӑмӗсенчен. Ман племянницӑн упӑшки арӑмӗсенчен вӑт эпир ҫав ҫырӑнса кайнӑ. Эп хам шкулта вӗреннӗ чухне кӗтеснерте, тӑххӑрмӗш вӑтӑрмӗш классенче, пӗр ик класчӗ. Пӗр класа кӗтеснерсенче тепӗр яле арӑмӗсем. Вӑт эпир ҫав питӗ тачӑ ҫырӑннӑ. Ну, Юрий Петровича пӗлмен ҫын ҫук та ӗнтӗ. Кунта халь поэм та вуласа пачӗ пирӗн Анатолий Иванович. Питӗ лайӑх сӑмахсемпе. Эпир паллах савӑнатпӑр. Вӑл арӑмӑшне анчах ҫӗкленӗ мар, вӑл кӗтеснере те ҫӗкленӗ, Вӑрмар районне ҫӗкленӗ. Эпир пысӑк ӗҫ тӑватпӑр. Ҫав ял историне, ял ҫемье тӗпчесси вӑл, вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала. Кайран шута илсе кайсан ҫынна пӑхаҫҫӗ ҫӗнӗ вӑлсене. Ҫакӑнпа усӑ курса паллах вӗсем сире тав тӑваҫҫӗ. Писателе чи пысӑк мӗн вӑл это? Парне, кӗнеке. Матвей ҫеҫ кӗнеке тухрӗ. Раҫҫейри Писательсен союзӗ ҫав пек кӗнеке кӑларса СВОра ҫапӑҫакан, ҫапӑҫакан салтаксене парнелесенӗ. Кӑна кӑлармалла пулнӑ карманлӑ формата, вӑл кӗсне кӗтӗр вӑл и ҫемье пулмалла. Вот прозӑпа ҫырнӑ кӗнеке. СВОна ӑна кам ҫапӑҫать, ҫавсене парнелеме кӗнеке. Вӑл чӑнне каласан ушӑман пӗтӗмпех кайса та пӗтрӗ. Ну, Юрий Петрович валли ҫакӑ хӑварнӑ пултӑр. Юрий Петрович, вӑхӑт тупсан ҫакна вулӑр. Уйӑх, ну, пӗр уйӑх каласа тухнӑ кӗнеке. Эпӗ паллах, мана чӑвашла ҫырнӑччӗ. Но пӗле сорна чӑваш анчах мар, ӑна вырӑссен те пур, такамсен те пур. Вара ҫыртӑм, ҫавна куҫарас терӗм вырӑсла. Анчах та шел пулин те никам та куҫарасшӑн мар. Эпир пӗлместпӗр теҫ. Эп калам, пӗлетӗп. Эсӗ чӑваш ҫыннисем вырӑсла пӗлетӗр, ҫавна куҫарма куҫарма пултараймастӑр. Вӗсем калаҫ, эпир теҫ вырӑсларан чӑвашла куҫарма пултаратпӑр теҫ. А вот вырӑсларан чӑваш, а чӑвашларан вырӑсла куҫарма пултараймастпӑр теҫ. Вот ҫав япала та пур иккен. Тепӗр пулсассӑн манпа та пытӑр. Юра, вара хама куҫартӑм та кайса патӑм чӑваш кӗнеке издательствине. Пельмени кӗнеке кӑлармалла. Вӑл планпа тухнӑ япала мар, вӑл чун ыйтнипе, чун туртнипе вара Унта ман ывӑлнӑ ҫана ҫавчӗ. Ҫана пулах ҫырса парнелес тесе вара кайса патӑм чӑваш кӗнеке издательствине. Уна халь бухгалтерсем ҫав тери мӗн те калас, урӑхларах шутлаҫ. Пысӑк шутсем шутласа пачӗҫ, вара шутларӗм. Вара чӑвашне калама лекрӗ, вара вӑл вырӑсла анчах тухрӗ. Анчах та ҫак повеҫех вӑл тухрӗ Тӑван Атӑл журналта кӑҫалхи ҫиччӗмӗш саккӑрмӗш номерсенче ҫак повеҫех вӑл чӑвашла тухрӗ. Но чӑвашла ҫырни вӑл, вӑл ҫӑмӑлтарах. Шыв юххипе, ара шывӗ пек вуланать. Ҫав вара кӗнекен итлесе ятӑмӑр ҫав куравне. Мана кала пуҫларӗҫ. Михаил Николаевич, он малалли пайӗ пулать-и? Чылай ҫын ҫавна ыйтать. Я шутлап ҫӳреп, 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 ӑна калама ҫӗрсе хӗнӗ. Вот. Пока пички ҫитмесӗр, ҫав тӗнчене кӗрсе кайма та ӑна ҫырма май ҫук. Тем более ку вӑл освоенный вӑл халь пыракан япала. Он ҫинчен тата йывӑртарах ҫырма. Мӗн пулать ӗнтӗ? Вӑл мӗнпе вӗҫленет? Хӑҫан вӗҫленет? Ҫавӑнпа ҫырма вот он хӑйӗн йывӑрлӑхӗсем пур. Ну, пурпӗрех ыйтнӑ япала ҫавсен геройсене, ҫав геройсен сӑнарӗсен малашне хушӑшне кӑтартас тесе вара ҫыра пуҫларӑм. Может, Турӑ пулӑшсан иккӗмӗш пайӗ тухма та пултарать. Ҫуркунне валли. Ӑна хӗлле ҫырмалла, пусармасан. Ӑнӑҫу пултӑр, телей пултӑр. Турӑ пулӑшса пытӑр теҫ. Сире аю ҫаван пек. Пин арашӑнне пин пин вӑйлӑ ҫӗклемелле, кам май пултарать, ҫапла ҫӗклемелле пире. А то ара пин ҫухалма та пултарать. Ара тенӗрен вӑл ӑҫтан тухса кайрӗ? Вот Ивана халка вот питӗ чее хӗрарӑм. Вот тӑчӗ те тухса кайрӗ. Я пӗр вӑхӑт журналист пек кӑшпарак ҫыратӑнччӗ. Вӑл мана калать, Михаил Николаевич, казать только анчах турӑ те статья тет. Сан ҫук тет, я хушма я, я ҫук тет. Унта сен тет, мӗнле юханшыв юхса пырать тет. Я аршыв тет. Все терӗ, эс арами шывлать терӗ. Ҫав Лидия Филиппова, ҫав сӗнипе вара ҫӗнӗ кӗрсе кайнӑ. Ку вара ман пулать вӑтӑмӗш кӗнеке. Ну, ку кӗнеке малалли пулать терӗ Пулма пултарать. Пулма пултарать. Ну, сюжет вӑрттӑнлӑхне эпӗ кӑштах пӗлетӗп, паян эсир мана кӑштах уҫса патӑр. Малалла мӗн пулма пултарнине, пултарассине. Ку кӗнеке ман та пур, вӑл мана та парнелерӗ Михаил Николаевич ку кӗнекене. Мана мӗн тӗлӗнтерчӗ, мана Михаил Николаевичӑн тавракурӑмӗ килӗшет. Вӑл ҫак кӗнекене вуласа тухнӑ хыҫҫӑн эпӗ ӑна ҫинчех вуласа тухрӑм, но ҫав тери хӗрӗнтен мӗн тери пысӑк тавракурӑмлӑ ҫын тесе. Но пирӗн паянхи уяв пирки те сас пур. Пӗр япала каланӑ. Михаил Николаевич ачи Украинӑра. Вот батальон командирӗн заместителӗ, вот, вӑрҫӑ вӑрҫӑ ҫыннине. Вот, унта амантаҫ те, темле тӑваҫ те, вот ӑна умиккисем курма лекрӗ, шел пулин те. Дрон вӗҫне ҫыннине. Ӑна вара тунӑ тройное глухое ранение. Пӗри хул вӗҫӗнче, тепри пӗҫере, тепри хырӑмра. Но чи хороши вӑл хырӑмран амантни. Ӑна вӑлта пулӑшаймасан ҫын мала пулаймасть та. Вот ҫак япаласем. Ну, шыв енере шымӗте, вӑл папа тет, конечно, тет, голод тет, может выдержать тет, но чтобы тет, без воды тет, это очень крайне сложно тет. Вӗсем ҫав чаш Херсон облаҫӗнче, Херсон облаҫӗнче, кӑнтӑрта вӗри, шывӗ ҫук, вот пуль пӗлме шыва ӗҫме хӑрамалла, вӗсен отравиться тунисем те пулнӑ. Ҫавӑнпа та вот кӗнеке вот хама та ҫирӗплетнӗ. Шывсем пурнӑҫ ҫук. Шыв кирлӗ. Тавта пуҫ. Ну, пирӗн паянхи кӗнеке уявӗ пирки сас-хура чылаях сарӑлнӑ пулмалла. Вӑрмар тӑрӑхӗнче те пирӗн пата хӑнана Эҫтепе ялӗнчен те килчӗҫ. Надежда Ивановна Николаева та Аявась? Аявась. Аявась. Тархасшӑн сире. Калаҫнӑ те. Ҫак кӗнеке вот Вӑрмарӗнче кашни библиотекара пур. Петровичӑн пултарулӑхӗпе Хӗрлӗ ялав хаҫат урлӑ паллашнӑ аннепе пӗрле. Ман анне Татьяна Нимакова Вознесенская ҫыравҫӑ, виҫӗ кӗнеке авторӗ. Вот литература ҫулӗ ҫинче эпӗ анне ҫыравҫӑ пулнӑ май Юрий Петровичпа паллашма тӳр килчӗ. Ҫавӑншӑн питӗ савӑнатӑп. 100 ҫул чӑваш писателӗсен союзне 100 ҫул уявӗнче Юрий Петровичпа паллашмах тӳр килчӗ. Ҫапла ведь. Ҫавӑнта вӑл хӑйӗн сӑввине вуласа пачӗ. Халь ҫав сӑвӑ йӗркисем манӑн малалли утӑмсен сӑмахӗсем. Унта ҫапла ҫырнӑ. Ырӑ ӗҫсем туса пырса хыҫран ырӑ ят хӑварар тесе ҫырнӑччӗ сӑввинче. Юрий Петрович Хӗрлӗ ялав хаҫатра. Вот. Ҫапла вара Юрий Петровичӑн пултарулӑхӗпе паллашнӑ май унӑн сӑввисем, калавӗсем пире питӗ чуна каяҫҫӗ, питӗ килӗшеҫҫӗ. Тата та сире малалла нумай ҫырма, вулавҫӑсене нумай хавхалантарма ырлӑх-сывлӑх, пултарулӑх сунатпӑр. Ку пӗрле пулнӑ, тӗл пулнӑ самантсем аса илме. Ку пултаруллӑ ачасен Галина Николаевнӑна юлашки сӑмахсене Татьяна Федотовна Нимакова-Вознесенская ҫыравҫӑн сӑввипе ҫакӑнта Юрий Петровичӑн пултарулӑхне хисеплесе, ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ пултаруллӑ ҫынсене хисеплесе сӑввине вуласа пама парасшӑн. Кун-ҫул ҫын ӗмӗрӗ хисеплӗ те мухтавлӑ. Хӑй пурнӑҫне туптать сунтал ҫинче. Мал ӗмӗтпе чунне парса ӑс пухнӑ, сая яман ҫуралнӑ кун-ҫулне. Сисӗнмесӗр иртет этем кун-ҫулӗ, стена ҫинче сехет евӗр шӑвать. Савӑнӑҫпа хуйхи-суйхи пулнӑ, тар шыв юххийӗ тасатса ярать. Ҫӗрӗҫӗпе тӑрмӑшнӑ кунӗн-ҫӗрӗн е хут ҫинче ӑс пухнӑ ывӑнман. Ҫынна нумай усӑ тума тӑрӑшнӑ, ятусан пулӗ ҫӗр ҫинче ялан. Ҫавӑнпа пӗрле анне манпа пӗрле тесе каласшӑн ҫавӑнпа килтӗм. Тавтапуҫ сире пултарулӑхшӑн малалла та лайӑх пултаруллӑ ҫыравҫӑ ҫыру ӗҫне туса пыма сӗнетпӗр. Ҫамки пулмалла пултӑр. Ҫапла. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ну, пирӗн кӗнеке уявӗ вӗҫленсе пырать. Халь вара эпӗ Юрий Петровичӑн дебатне Антонина Петровна сӑмах парасшӑн. Ырӑ кун пултӑр сире. Или ырӑ каҫ темелле. Хаклӑ тӑвансем, юлташсем, хаклӑ ҫынсем. Сире пурне те ҫак уява тума пулӑшма килнӗ ҫынсене тав тӑвас килет. Уявне уявлама. Ҫакӑн чул ырӑ ҫынсем питӗ лайӑх сӑмахсем каларӗҫ Юрий Петровича ырласа. Ну, пире, конечно, сирӗнпе тупӑшма йывӑртарах. Ну, ҫак кӗнекене, историлле кӗнекене кӑларнӑшӑн тав тӑвас килет Юрий Петровича, хамӑн пиччене. Малалла та татах та ырӑ-ырӑ лайӑх кӗнекесем, пире вӗрентекен кӗнекесем те пулччӑр тата ыттисем те вӑй-хӑват ҫиттӗр ҫавсене кӑларма, сывлӑх пултӑр. Тавтапуҫ. Мӗнле калаҫ ваттисем? Турӑ пулӑшса пытӑр. Вот Турри пулӑшсан, хамӑр тӑрӑшсан веҫех пулать, пурте пулать. Вот эпир санпа савӑнатпӑр. Савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Пурне те тав. Ӑҫта каламасси? Ман каламалли каласа пӗтерчӗҫ кунта юлташсем, тӑвансем. Ну, конечно, Юрий Петровичпа эпир мӗн чикрен программӑра пӗр пӗртик манӑн каярах вӗренчӗ, конечно. Ну, салтака кайнӑ мана маларах карӗ. Ӑна вунтаккӑр тултарсанах кӑпӑрт пуҫтарчӗҫ те карӗҫ. Кайрӗ малакеш виткӗ Юрий Петровичпа ҫак кӗнекене кӑларнӑ чухне атя-ха тет, кайса килер тет мана, ӑҫта тет, ара шывне тет, тапманнине тупмалла пирӗн тет. Хамӑн пӗлекен ватӑрах, хамӑн аслӑрах ҫынсенчен тап. Коля, кӑҫтан пуҫланать ара шывӗ тет. Ку юппинчен кӗрсе кайти тет, тепринчен кӗрсе кайти тет. Шӑхчартан-и, лашман панчен-и тет. Карттӑ ҫинче интернет тӗрлӗрен кӑтартать. Пӗрин ҫинче ун пек, пӗрин ҫинче тепӗр майлӑ. Ну, пӗртик ӑслӑрах, ватӑрах курнӑ ҫыннан тепӗр хут сӑмахласа пӑхнӑ Юрий Петрович сӗннӗ. Аня теп, кӑҫтан пуҫланать ҫак юхан ара шывӗ тет, тепӗн те. Ҫавӑнтанах ҫан ку тет калаканни картта ҫинче калаканни тет тӗрӗс мартарах пулӗ тет. Ҫавӑнтан та тет кӗрсе пӑхмалла тет. Карӑмӑр пуҫларӑмӑр шырама, пухса карӑмӑр арпа. Кӗреп-кӗреп вӑрман, ну ҫав вӑрман мӗннипе. Шыв юхать, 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 юхать. Ӑҫтакӑн начало. Кӗрсе карӑмӑр, кӗрсе карӑмӑр, ҫулла вӗри. Ну, ҫитмелле те пӗр пӗрех. Такӑнсан та ӳкетпӗр, ҫыхланса унта ҫул ҫук, никам та ҫӳремен. Ҫитсен, ҫитсен, ок. Вӑрманта кӑштан кирпӗч ванчӑк пулма пултарать. Значит, ближе к истине ҫитетпӗр тетпӗр. Значит, кам та пулин ҫӑл патне мӗн те пулин тунӑ. Утсан, утсан иккӗллӗ уже тӑтах уйрӑлса кать. Унтан юхнӑ кӑшӑ тарӑнрах. Значит, кӑшӑ тарӑнрах, ҫӗр нумайрах юхнӑ. Кӗрсе кайрӑмӑр. Чиппе те пулнӑ. Ну, в общем, ҫитрӗмӗр, юрик ҫитрӗмӗр пуль тет. Так, атя ларар, сумкаран кӑларчӗ. Шыв чайӗнче печени лартӑмӑр, атя. Вот ҫакӑнтан пуҫланнӑ куҫак, точно ҫавӑнтан тепӗр урӑх верси. Никам та изучать туман-на тӗрӗссипе каласан, кӑштан юхнӑ ҫавӑнтан, юхнӑ. Никам та кӗрсе основательно пӗлмеҫнӗ, пӗлмен, никама та интереслет, ну, Юрий Петрович. Пушӑ, темше те анда. Юрий Петрович чисти ятарласах тупа произвед утрӑмӑр, тӗкӗнӗр, ҫитрӗмӗр. Ну, ҫавӑнтан эп кӑна тек ӑҫта та пулин фиксировать туса мӗне карта ҫине тумалла ҫакна. Тата тепӗр кайсах килмелле кетта. Илсе рулетки, мӗнпе Фотокарточкӑсем те пур. Карточкӑсем пур вертенрӑмӑн, халь те пур, хамин кунта ман ҫинче юриген те пур унта. В общем, чисто основательно, законно арӑшӗсем кӑштан пуҫланнине узаконить тумалланӑ тӗрӗссипе. Чем мар. На земле мертвый, кам пур. Такие уже поляка проводит уже. Ҫавах урӑхла уҫав почти Янтикский районпа вӑрман пӗтнӗ ҫӗреллех ҫанта ҫитет. Унта лашман мӗнпе те шӑхчарпа та кӗмелле мар, только кӗмелле ҫав мӗнпе. А шӑхчартан кӗрекенни нумай пулмасть. Пулчӗ. Спасибо за внимание. Тем те калаҫу. Ну, Юрий Петрович, сана кӗнеке тухнӑ ятпа саламлатпӑр. Слушаем племянницу. Если пулӑша пулӑ пан илихе. А мӗнле Пин ӗҫ пӗтмен. Ну, эп каланӑ я сана тӑршиттӗм. Дядя Юра, эпӗ питӗ ҫакӑн пек ман дядя пурришӗн савӑнатӑп. Ан пӑлхан. Мухтанатӑп эс пурришӗн. Команда пулин юрласа панӑ чухне вот ман ҫамрӑк дядя Юра пур теп, сӑвӑсем ҫырать теп, калавсем та пурнӑҫ ҫинчен, халӗ шыв ҫинчен как бы каланӑ. Вара этот Максим ывӑлталать. Дядя Юра каллех кӗнеке кӑларнӑ тет, каллех кӑларнӑ тет те. О, кам пулса ӗҫлеме тет, тем пулса та ӗҫлеме тет, ну, учитель те пулнӑ теп, художник те пулнӑ, халь вот ҫырать теп, писатель теп. Пирӗн дядя Юра питӗ уникальный тет. Вот. Эпир сана кӗнеке тухнипе саламлатпӑр, татах та нумай ҫемье пурнӑҫа вӗрентекен кӗнекесем кӑларма как бы вӑй-хал ҫиттӗр. И вот пирӗнрен пӗчӗк подарок, тоже ежедневник и ручка, чтоб ҫырма, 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 ҫырма нумай. Вот. Тавтапуҫ. Вот, кӗнекесем пултӑр. Эп мамам патне килсен, мама папа патне килсен пӑртак вӑласа тухрӑм. Вот халь хон хон пулать. Спасибо, ҫакӑнта ҫӗнӗ ҫӗнтере. Пӗрле пулмалла, яланах. Юрий Хасанович. Кӗнеке уявне пӗтӗмлетӳ туса каласшӑн. Тавах сире. Тус-тӑвансем те вӗрен те халь. Ты уже у меня, да? Тус та ҫывӑх, тӑван та ҫывӑх, яланах ҫывӑх пулаҫҫӗ сирӗнпе. Пур йӑлапа, уяв хыҫҫӑн. Чӑвашра ӗлӗк яланах сӑра ӗҫнӗ, ҫавӑнпа каланӑ чӑвашне. Сӑра ӗҫмешкӗн тесе каланӑ. Ҫавӑнпа та хатӗре ҫакӑнта тултарнӑ сӗтел пур, ҫав сӗтел патӗнче чай ӗҫетпӗр. Анне яланах хуть те ҫакӑн ҫинче сӑра хатӗрленӗ. Упӑшки илсе кайнӑ чӗрпӗтерех, арӑмӗ витре сӑра илсе кайнӑ. Ҫав анне сӑри яланах питӗ тутлӑ пулнипе ҫав хӑнана кайсан чи малтан ӗҫ янӑ анне сӑрине. Вот паян та илсе килнӗ те ҫак сӑрана халь сыпса пӑхма, тутанса пӑхма йыхласшӑн. Анне, анне, сан сӑрапа сан хӑна тӑхтарӗ. Юрать, юрать, юрать терӗ. Вот халӗ Клаус ҫак тамбур тӑватпӑр та. Сӗрине ӗҫмелли юрӑ. Уява малта тӑсатпӑр. Малтан юрӑ итлер-ха. А, малта кайнӑ. Ҫав тери паллӑ ентеш Вӑрмар тӑрӑхӗнчен вӑл Василий Николаевич Нягин. Эсир та пӗлмелле те, вӑл полковник. Настоящий. Паллах ӗнтӗ, паянхи кун пирӗншӗн те, Энӗшпуҫсемшӗн те ҫакӑн пек уяв мӗншӗн Арапуҫ, Энӗшпуҫ, Эльпуҫ пирӗн ҫав пӗр точка темелле-и? Вот. Вара ӗнтӗ калас килет, айларах ӑна пӗр унта сарӑлса пырать, унта вӑйра ӗнтӗ хӑватлӑ ҫынсем. Мӗншӗн тесен, эп калап, пирӗн хӗрсем пӗрмай арабӑшне качча каяҫҫӗ. Это уже пӗлмен барабӑшне мӗн курнӑ варсунта те. Унта каччисем лайӑх ӗнтӗ. Ахаль ҫак ентешлӗх пирки пӗрле ҫӳресе пӗрле пулсассӑн эпир пурте пӗр тӑван. Пурте пӗр тӑван. Штабра, вот как Дмитрий калать, вот пирӗн вӗсенче эпир пӗрле ӗҫленӗ. Унта пирӗн ара ҫырми фактически пирӗн ял патне мар ӗнтӗ, вӑл ҫӳлерех пырать, станци патнерех. Вӑл ара ҫемҫе те ҫырмисем. Вот. Пирӗн те шыв питӗ пӗчӗк юлать, пӗчӗкке ҫеҫ, но эпир ӑна ара ҫырми теҫ. Вот унта вара утӑ ҫулпа каять, мӗн те паянхи кун та ҫулсем килеҫҫӗ. Паллах, ара вӑл ҫитӗннӗрех, но эпир те калатпӑр, вот ара ҫырми пирӗн те пур. Вот. Ҫавӑнпа пӗр юлташсем питӗ нумай. Эпир салтакра Тимофеев Кольӑпа служить тунӑ Венгринче. Паллах, вӑл ҫӗре кӗчӗ иртерех. Унӑн пиччесемпе, мӑннисемпе пӗрле пулса вот ман племянница тоже Юрий Петровича качча тухнӑ, паллах, Юрий Петровича мар, Васильев Юрий Петровича вот Гаинзе ӗҫлерӗ. Арапуҫне кура унта вот ялти пекех чӑвашла хамӑр пек ҫынсем. Вот эпир уйрӑлса тӑмастпӑр. Вот пӑхап та эпир пӗр пекех. Эп калап, хӗвел тухмасан та мы сияем. Ҫавӑнпа та вот сирӗн пур, сире тавлас килет, эсӗ пысӑк ӗҫ туса пыратӑр. Ҫавна вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар, ҫӑмӑл ӗҫ мар. Вӑл пушарта кӑшкӑрасси мар. Тем те пӗлес, вот критиксем те нумай теҫҫӗ. Критиксем чӑнах та вӗсем мӗн тӑвасшӑн ӗнтӗ. Но калас килет, эсир ҫырнисем вӗсем чунра эп ун пек критика темскер пама пултараймастӑр. Но мана килӗшет. Хамӑрӑн пек Вот хамӑн пике урӑх мӗн ӗнтӗ, вот вӑл ҫумра юлать, пирӗн ҫумра. Ҫавӑнпа та сирӗн сывлӑх пултӑр, малла ӗнтӗ хӑвӑр шутланисем пурнӑҫланса пыччӑр. Эпир кунта вулакансем, вуламансем те сире савӑнтарса малалла хавхалантарса пырӑпӑр. Малла, малла, малла. Ну, ӗнтӗ арамӑшник пулӑр. Ӗҫе юратаҫҫӗ. Хуть темле ӗҫе те юратма пӗлсен юратма пулать. А критик вӑл тӑтӑр пирӗншӗн айккинче. Эпир хамӑр ӗҫе тумалла, мала утмалла ҫак ӗҫпе. Ну, калас килет, критиксем пулма питӗ йывӑр туса. Вӗсем никам та юратмасть. Сире, сире юратать. Сире юратать. Ҫапла сире юратать. Пулмалла, пулмалла. Тавтапуҫ, тавтапуҫ, Василий Николаевич. Ну, халӗ те сӑраҫҫӗ. Факта, стиль хатӗрӗн та я, конечно, не ҫук, но ытти пурте пур. Ой, тепӗр сӑмах мана карӑш. Саркаш, пирӗн ӗҫ пуҫлара пуҫӗҫ мар. Ситмӗште Ситмӗшре питӗ вӑйлӑ ҫын пулнӑ. Егоров Дмитрий Егорович. Вӑл ҫак ӗнтӗ аннесен музейне пӗрремӗш тунӑ Раҫҫейра. Вот халӗ бір паян тупрӑмӑр. Раҫҫейри музей, Шупашкарти музей, вӑл пӗрремӗш пулнӑ. 1983 ҫулта. 1984 ҫулта иккӗмӗш музее уҫнӑ Парижра. Вот ыран, пӗрремӗш ноябрьте, тӑваттӑмӗшӗнче ҫӗршыв пулать. Ҫак Ленин проспектӗнче вунтӑваттӑмӗш ҫурт ҫинче эпир палӑк хӑми уҫатпӑр. 11 сехетре. Вот ӗнтӗ Вӑрмарта унта килес, пысӑк ҫул ӗнтӗ пулаҫҫӗ. Камӑн вӑхӑт пур, камӑн мӗн пур. Вот ыран 11 сехетре проспектен 14. Вот тепӗр чӑваш ачи тоже хамӑрӑнах. Он находится напротив. Инҫе мар кунта хирӗҫех. Хирӗҫех. Вот. Йӗркелек тытӑнчӗ.